tua o le ola. O le tua na e whaafotua I ola I le tunga mau na fua ai o na matala le mutu o le tunga mau. Ma toe tū le liki o le toe tū e a fua ai le nei taia. A fio mai e papatiso ino o mātou tangata taito tas. Ina I mawhai o no mātou whaia le nei tāpoi I le anganga ma le wha mao ni lau. Ona o lo lawa suafa ke risto o ole ma wala awa tuai. Amen. Amen. Sifuru ma le whaare vi ingo le tua le ata atu pese ai. Yesu le suafa lea ma sidi e se ia I suafa umalawa umatua pai. Sifuru ma le whaare vi ingo le tua. ia oe le atua au, e mamanu fo'i lau a fionga I owa o sāpauta. O lau pa ia ua pa ia aile ni tae au, o lau mamanu wa awali tia aile nei mauta o mātou tā pa ia tua I atu. O mātou māta mata le ia ile nei tae au mātou o fi. E moni ai tele aso ai le la waso. E tūlunga esere nei tae au I la mātou wāwa ai whare whātutu. A wā o le tae au na whaafotu ai le soifua mo le ola. Ua vea ai lo soifua ke risoe lo mātou ni whaola.
maola o le lalo langa. O le tai ao sa fuafua ma whaatitauina o mātou teitai. Ai maise o le tāpua inga le sinoti i ona muli o uma. A maua le nei tai ao e au whanga poto poto o lo sinoti. Se i whaise vi ma whaafitaia la o fio. A wawa maua lunga lo wanga le lei mo o tangata. O ai le tangata wa e manatu mai ai, ma le atari o le tangata wa e asiasi mai. A wae fuafua ma whaatatau o le tangata. Peita iane ana leo matasi le futia ma le umele le tō whāro mātou teitai. Ai maiso le sinoti ma lana tāpua inga mai mātou. O wale maua le nei tai. O le tai au ula o le tai au le oli oli ma le fiafia. E te tau foi o na mātou fiafia e vivi ma wha manuina lo fua. A wau ma le fua i tō whanga manua mātou teitai o soifua manuia le au whainga mai. Ua ola i mātou ma mātou whana. O le asa mātou upu i le nei tai. O mātou wanganga wha manu ma vivi i ata oi. A ua foi nei whangaloina lo malofa. Wha aftai tele i fua fuanga ma la singa le vai aso o tua nai e peo na iai foi le aso na. Ai sao mātou fua ma whātatau e usu i le nei tai a. Se o mātou poto le ali i fuanga ma pokalame sa tuna. Mātou te whaaftai a wā o le nei tai a o le aso le ali e. Sa wha manino ai le lalolangi sa masau sa. E le ngata i le tūma maupōngi sa lo wha moe le ali. A o le atua liutino tangata na ala i lo lavaru pelo i Yesu ke riso. E le ngata i le toi lalo o le pōngi sa ma le uti. A e sa e soifua manu malo o lo whiringaro e manu malo ai tangata uma o e ua whatu tua i ata. Se wha alo i nā tēne. Se wha alo i nā maualuma. Mātou whaafitai o lo lava soifua. Ua mātou whaitau i lau tuspa ia mautulafu. Ina e pēr le tangata i ata. Wa ingoa i mātou le au whātua tua pangale e li e whaia o mātou loto ai le whaia lo whina. E angasale le ai ma uku whaonga. Mātou te se le mātangata ai maise lava le vāwhea ngai malau. O la loifo le sa tauro le alofa tu noa ke wiso. Whamole mole i e whamangalo i mātou i e. Alofa mai le tāpua inga o poto ai o mātou teitai ma le sinoti. O le wha moe le ali i e se toe la langa ma mātou toi tepa i le tuanai. Ma mātou vava ai mata wha le whatua tu. Le winga moni o le tangata sa ili i ata o mai i ate i mātou. Au foi e taitaina i mātou le whao so songa. Ai e la ai mātou ai le leo. Ai o le malo ma le mana. Ato ma le vi inga e whao baba. Amen. Lua se lau wau sifuru le bi inga o le tua o le atatu toi pesia. Au whaitau i tu sao o sili no naunga. E pesi sulu i atea o e whaasino mea titau. Lua se lau wau sifuru le bi inga o le tua.
le whaitawina o a whionga pa ia le tātou wari. O le tātou wai tusi whaitau le a maua mai le whengai le tuai. O le tusi e lua a Mose. I lona mtau po e sifuru malfitu. A maua o tātou whaitau whilafu la whai mai lea i le whaiupo mua mua e whangata mai i le whaiupo e fitu. E soto i lona mtau po e sifuru malfitu. Whaitau i pei o le masani ai me le whaiupo e mua mua e whangata mai i le whaiupo e fitu. Whaafonga mai ai le whaitawina o a whionga pa ia le kātou atua. O na o lea o le whaapoto putonga o malama o le whanaunga Israelu nei le bao sina. O sāwa wali i lātou e tusa ma le whionga i o. Wa lātou tōra wapi i rafiti ai le aise vai e inu ai le no. I luma o le nuu, tau te o manisi toe ina o Israelu, ia e ame foi lo lima lo to, na e taia ai le waitafe, mai alu. Mai foi o profito. Tātou vi ia le tama, vi ia le alo, vi ia le angano pa ia, o le vi inga iwa. O le tātou tusi whaitau e lua o le a maua mai o whiangai ni whau. Tusi le evangalia o Luka, wha maumawina e Luka i lona mtau po e sifuru malwha, lua sifuru malwha. Toi whaungaina tātou tusi pa ia. Tātou whaitau whelafu la whai mai whaiupu mua mua e whangata mai i whaiupu e sifuru marirua. E wangalean tusi e Luka i lona mtau po e lua sifuru malwha. Tātou whaitau whelafu la whai mai whaiupu mua mua e whangata mai e le whaiupu e sifuru marirua. O le ua yaso le vai sapati. Ua lato o atu ai i le tunga mau i le tafa o ata. Ua ave mea manongi ma lato sauria o isi foi di fine fantasi mai lato. Ona lato o atu le e tutoru ai le i loa le tino le li o Yesu. Ua mātatau i lātou, ua punou foi o lātou mata ele ele ele.
ona foi ona ia fai mai lea ia te ilantou. Sea le mea tau te sairi ai, i le ua soifua i e woti. Ua whape atu, e te tau ona tu ina atu o le antari o le tangata i lima o tangata angisala, ma ia whasa taroina, ma toi tu mai i le asutolu. Wana tau toi foi mai, nei le tunga mau. Wana tau whamatala mai lea o ia mea uma i le toa sefuru ma le toa tasi. A toa ma i la tau uma. Wana tau mantua foi ia la tau upu e pese i se talanoanga. Wana tau te le i tali tonu foi ia te i la tau. Tano la mai le ngano o le tua e whaapula ma whaamana ma la maina i whina ngano ma o tātou loto. Le winga moni o ana fio pa ia. Ma ia tu ma watu ia te ia lo na vi inga nei se ia o i whaamavau. Amen. Lua se lau se furma le ono le vi ingo le tua le tātou toi pesi ai. Lua se lau se furma le ono le pesi.
mato lau na ue o foi na tu la mato tamlanga. E ui lava ina I titi ma whātau ba. E ia whaia ngāra mato te whai tamlanga tuai I a tira. Ia e whapaia ma whamanuia I le tamlanga. Ono lo suafu ke riso ua mato taro tuai le. Amen. Amen. Ile suafa manu malo le tātou ni o Yesu Kiriso. Le wa fua ile ni tai au. O le tai au le manu malo le whaamanatuina o le toi tū manu Kiriso. O wā I tātou o lana whanau. Te o whalofa mwhātālofa atu le pa ia o whanga poto ile ni tai au. Pa ia le au whai ngā ruenga ngā lulue mo lātou whatua. Mai se foi e sa fainga yo ta matua malolo manu malo matina malolo ia o le muri a uma ese o tatu fasinoti mai maunga te tele se yo lava yo to walo ma tatu fana malo le soifua malo le langi ma faftai le lofo le atua wa fuai ono tatu maua le nei tai au salo loma matu inatu ile atua au lia ono tātou poto lea se ia whaamanuina lona alofa ma lona anga le le. Tau sia ia whaamoe ngole nei asu. Ia awai mai lea nganga o lea tua. E ato atoa ai o tātou whaiwa tutofi. Au le launga le suafo le tamā le alo ma le nganga pa ia. O le a moa le matua ma le tusi lea sa whaitau wina I le whengai mafo. Evangelia Yesu Kiriso na tusia e luka I lona mata upo e lua se furu ma le wha. Fia whaonga ina le vaenga muli o le whai upo e lima, ma le vaenga mua o le whai upo e ono e wha pēa lona whai tawina. Se ale mea tu te sa ili ai leo wa soifua I e wot. E leo I nei o ia, au atu. Se ale mea tu te sa ili ai leo wa soifua I e wot. E leo I nei o ia, ua tū. O le au tū ma le manu lauti o le mafutanga o le nei tau sanga. Au o le masau sanga. Ua toi tū Yesu. Au o le masau sanga. Ua toi tū Yesu. O le tala lea sao tātou whaitau wina. O le moli maua luka. O le ulua I aso o le vai sāpati. O le sāpati whai utaia o le aso tōna. A mawai le ulua I aso o le vai sāpati o le aso sālea. Na ala usu ai Maria, ma Ioana, ma Maria le matatara, ma Lia le tinao Iakopo, ma nisi o tina sa o lātou au wai whātas. Whai mai sa o e asi le tunga mau. O se ngā duenga alo ia lea ngā luenga, e ala le tiute whaatina, peita. O le ngā luenga ua mauti noa ai, le loto masaro salo Maria le matatara, o Ioana ma Maria le tinao Iakopo, whaatasi mai nātou, sa whaamoe lātou te asi ina le tunga mau. O le ata whailoa le nā, e leo iai se tali tonunga e toe tū Yesu. Le aso sa o ai Yesu. I lana au soo whaatasi matinane sa muli le fe au ma le ngaduenga. A le ali whaora. Le ala leo lo lātou, tupo lo lātou, le mautonu. Ina ua lātou wāsia le tunga mau o le tala wha mau mauina. Ua matala le ngutu o le tunga mau. Ua lātou le maua le ali. Peitai ua lātou vaaia ni tangata se toa lua. E ofu pupula. O le whailonga le nā o le tangata o lo iai le mau wha le atua. Le ua lātou moni mau atu.
I tina masarosalo. E a fua i le matua. E pei ona fai ma autu o le nei aso. Se ale mea tō te saidi ai leo o soifua. I e uoti. E leo i nei o ia. Ua tū. O le wheau tā ua mo i tātou. O Iesu e leo se Iesu o le tunga mau. A o le Iesu na fio ifo i le tunga mau. Se ia whaafotua i ola le ola i le tunga mau. Se ia toe momoli le nā mau. I le atua o le ola. E a fuai le wheau mo li mau. Le masaro salo ma le mautonu o nei tina. Le ngaruenga mata ngō fia sa rātou whaia i le atai au. A o leo wa whai ma moli mau. O i rātou sa rātou iai le tūna mau whai mai o tangata e tōrua. E ofu mai, ofu pupula. O le whai longa le nao le tangata o iai le mau wha le atua. Lea o rātou tino. Ma o atu po i lea mo i tātou umu. Awane i muta la tātou moli mau i le tunga mau. E a fua ona muta i le tunga mau ono le loto masaro salo. Ma le loto le talitonu. A o le tangata e talitonu ma whātua tua i le atua. E le whai o ia. Ma tangata o le tunga mau. Ai whai o ia ma whaafotua i ola. Se ia moli mau le ola, le atua o le ola. E a fua i la tātou au au nau. Le atua lea sa moli mau i le nuu tau mui mui ma le masaro salo. Lea sa tātou whaita wina ina ua fia feinu ua lātou whai i le ali. Sa tau au fo ina le mautonu le taitai o le nuu. Le ala leo le tu fesili o mose i le atua whai mai le feta lainga le atua mose. Alu e wha poto to i ina. O le nuu o Israel. Ma ave le to'o na e tai ai le vai. Ma to'o i le papa i o repu. O te tū i lunga o le nā papa. E te tai a fo i le papa i lo to'o. Ai se ia puna le vai. Se ia whae mia le tangata masaro salo ma le tangata le talitonu. Le ai tele ina lau i bilu ai le whana o ina tāle papa. O mosi. O le almena puna mai ai. O le vai. Pe tai a tātou toi whai tau manino le tau. E le o le to'o o mose na tai ai le papa na afuai o na puna le vai. A o le atua o le ola sa atu i lungo le nā papa. Na afuai o na matala le papa. Na afuai o na puna le vai. Vai o le ola. Se ia whai numia le tangata masaro sau. Ma le tangata le talitonu. O le atua foi le nā. Sa i lunga, ma tū i lunga le nā papa sa foa ai le tunga mau o Keriso. Le ala leo le toi tū manu malo le li o le toi tū. A wāsa i ai le atua o le ora. O le wheau foi lea mo i tātou unga. Fua i le atua lo so i fua au au. Tū le atua i o lumba ma e tepa tau lai i le atua o le ora. Ono tātou le masaro saro lea. Ona le muta leo le tunga mau o lo tātou tauti ngā i le tautua ina o le wheau o le atua. A o lo tātou tauti ngā e tupu e whea peo se moe fōu. E tupu ai. Ma vi ia ai le atua e ala i le tātou au nau. Le au kerisianga. Aua tātou te masaro saro. E leo le toe le tunga mau Iesu. E leo se Iesu o le tunga mau. A o le Iesu e toi tū se ia whai le mau mo oe mau le tangata mori mau. I o tātou mori mau i le atua o le ola. O le atua e a fua ai wha mani au. O le atua tātou te inu malia ai. A wā o ia na ia wha apuna le vai le papa. O ia foi na ia tatala le mutu o le tunga mau. Ai se ia wha inu malia le tangata ngasala ma le tangata masaro saro. Awa ia ne to e tupu masalo i o tātou loto. E a fuai o na foi ia i lo tātou au nanga i le atua. Ai whai le nā Iesu o le toi tū.
Le Yesu na whaafotu wa i ola i le tuunga mau, ina ia ola le tātou whi au moni mau. Ma ia toi vi ia ai le atua o le mau. Na afu ai o na wala au wina o e mau. O le tātou wala au wina fo i lea, e leo i nei oi, au a toi tū mai. Au a tātou te māsarusara, ua toi tū Yesu. Amen. O le aso o mo le tātou whamantu. Lava o na whaarata i nai le tātou ni o Yesu. E tango i le arito o tō toki ma watu i rana au so o ma i petala ia. O lo tino le nei, i o tō whaia le nei mea ma whamantunga i a tia. I a suma tō te ai ai. Ia whapea fo i nei ino o ungo no rātua ai o ia petala ia. E ipu le nei o le whengi no kou i o tō. I o tō whaia le nei pēa ma whamantunga i a tia o i a suma tō te whengu ai. Wāwa sa uma tō te ai ai nei a reto ma whengu ai le nei. Tō te whai noa atu ai le maniu o Gerisu. Ia toia whiu mai o i. Amen. Tō malama, ma tuasa mo moni au. Le tua mamanai. O le tamao mātu o lio Yesu Kerisu. E whaia mea malama. O e whoi o le whamasino o tangata o malama. Mātou whali atua, mātou wangasala, mātou wa mio le ana. So o yo rum o mato ma pa pa mato ato fo I mangangwe ta fa tu po I pe alo to ta ma I molo to sa ya te mato matua salamo o tinga lago mato loto na mato wa biolea Mea whatinga lawa ia te mātou pe a mana tunatu iai. A lofo mai ale te mālo whai. Wangalo mai a mātou wanga sala uma I aso ma whai. Ono lo walo Yesu Keriso lo mātou oli. E koi mai lo lofa tuno. Mātou ma whaia o nā wauna ma whawhiawhi atu I ati o. E ola whawhawina e a mata I Yesu. Ia pili ai lo suafu pai. Ono Yesu Keriso lo mātou I. Amen. E tua mamanai. Lo mātou te mauna. O loko tene lama ko whora ina mai ai le whaapanga lo ino a masala I tangata o malaka. Ala tau matuasa la mo mani di wantu I ati oe o le whaakatua o le apu. I ero ka mai a te mātou nei. Whaapangalo mai malapea I mātou, mai a mātou o la sala o malaka. I e whaatutu mau ka whaamaro no sidapa I mātou I pene nei. I e whaakanga le pina lava I mātou I e ola e whaapanga. Ono Yesu Keriso o mātou. Amen. Amen.
mātou na ai koi pēr pāru mai o rao. A hoi lawo le li e māsani ma le alofa mai e lea ulo. Me lea, e li alofa ai. E ke soa soa mai. E wha peoro mātou ai. E tino Iesu ke riso lo walo pe. Ma peinu i lona toto. Ia whalanu mia ma whao mai o mātou me tino ang sau. O mātou o ngana po. I lona tino ma lona toto sau. Na ia mātou no nofo mau ia te ia e lea ulo. O ia fōi tonu o i mātou. Amen. Tāti tāro mo i whāpane i nore a reto male wai. E atua mo mānai. Ro mātou ta mau i la. Ro waloko muti mutu wale rabo au mai airo walo pele e tō tasi o Iesu Kirisi. Ia maniu kua ngai i Santaru e tongi ola i nai i mātou le. O ia fōi ina watasi. Ona watua o ia matauranga. O whai matauranga matongi ola ato atoa ma le matua ngala. Mo anga sala le rarangi mala. Ia foi o whatu i nai nei whamanatunga. O polo ai mai tana e wangani. E mātou whai ai pēr ma whamanatunga i nona maliu o ngā. Se ia toi a ki mai ui. Mālo whai. Mātou wai i atu i anti oe pale noto whamawalaroa. E whakunga mai ate i mātou. E alofa mai, e mātou tagia o mea nei o rā reto wale wai. E tusa mare sauhina po ia, uro walo Iesu ke riso no mātou whao. E whamanatu mai ai a te mātou, lona maliu kua kona. Ma ia topti ai mātou i lona tino, o lona toto tāu. Amen. Amen. Talai mai Iesu o nei o le ala o moni ma le ola. Le ala tulama se tasi tama pe a leu mai a tia. Tula ia ia tau tau le manui o le tua le tama le alo ma le nganga pa ia. Nei se yo o i le whamawau la. Amen.
mau ya cha mau ya te ya la wa fo te le mai tu la ya cho le man mi o le tu amen amen se me to tin no fai la ia cho le manuio le tua ne se yo i fa ba la amen amen Tia ya bela o mai ya cha we mano lo ai o cho tu la ia ya cho le manuio le li o le cho amen amen
te le mea na tu ai o ia, e le o tu nei o ia, au a toi tu mai. Tu la ia ia te o le manui o le tua nei se ia o i le whawawau lava. Amen. Amen. se tasi tama pe a leu I mai a tia. Tula ia ia te o tō me li o le tue tō. Amen. Amen.
anga sawa le la la salia mai a ma ta o ele no ko le auto mo ta o le ko ma alo ko mai ya te ma wa ona o e pa ia ona o ele ona o e lava ke viso ma le anga pa ia e si se lava e ko ma o le ko ma amen lava I mea uma tātou te mana tunatu ia. E ia leo leo inai o tō loto a toa mō tō māwhawhau. I le ilo le lei ma le alofa I le atua, ma lona alo Iesu ke riso lo tātou ali. Ia te o tō fo I le manuia o le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga pai. Me atu ma waipea ia te o tō e le au no lau.
Malo se fuera ofenga tausala. Ya, malo foi soi fo man mia lo ta pau fascina. Terminei a leo mo tua pisi mai lava i re kare se metisi lato fa moi moi. Io Te leo fai lato se inga pepa mo terminei. Ya te doa de se o talo vo fa pe na ona fa ta mala i ro ofenga tausala. La tua va ai atu de ngaso solo me o talo vo. Ia fai o lapito i o letu, ia le pito le tula o tua, o ngaso solo. Pau al mene ma fai o talo vo, ia moslato tongi nei aso. Mana ia le aso le whamnatuina o toi tu mai o le tato wali o Yesu Keriso. Ia wawai a fo il tumu pawa fa le tonu to le fo fai sila i titi telo le hall. Ia fai fo i o mai fo ia le kalesia i Samoa, nei fo i fa moe al sinoti asini Australia. Ia ma fo i le ava noe. E to sa i fo i le fao ma to te falta wala ia. Awa fo i se no fo nga tele mo le kalesia. O le kalesia i sini le si kalesia metisi nei sini Australia wa tupu maola. Ai pawala le olon fala velavi. O le leo se no fo nga le lei ma se no fo nga tele. E ono mea mo fa moe fa pene. Ia wai pe o ise kalesia la uma tupu kalesia a Sofito. Ke lela ko hol fa pena mana ia tele le asto le fo ia fa la vele ia le pisi solo e lo mawani no fuanga nai nia la fanga nai istangata le mano le kalesia te loa ia no pena sa no le ngangale tuli le fenga de sia fa la vo ata pena tonu mo foi fa tango mo foi fa tala lo ta pena ale nganga maulunga la va ia onore luar wal te ia to se la la le hole mo na la va tonu te le ho ia pe tai volo le karesia e le manatu se temio luma mo sole tau sanga le fa se ho si de no tele al termine ia sta mai ho la le fa ia si metro mtainga le fa se nga pepa al menene fo o le ala vale tulanga ale nganga le so tu ale la ta to foi o sei mai le tulanga la yo to foi mai loa ia tato ia ta tele foi atu lai o lo fionga ta pa fa sina mana ia sa ninga nei ta ao sa ta ia lava le fionga se pe ona o tau sila mai ai le fionga ia le se ia fa lo va mua ia o le sa ta talo ia o le sunga fa feangainga ia revena la uli le ia taua le sa saunia le talo ia o le foi sa fai tauina le fiong pa ia le atua ma le feangainga tuai ma le feangainga fo sunga le tau simitanga nuenga ia po reven salatielu au fai ia o ia le sa feangai ma le fai tauina o le tuspa ia ne yaso ia fa tasia i loa ma le tato sakalame tol fa manatunga ia fia fo i la fionga tapa fa sina o le amo famangkunga fo nei fo tai ia te lo le ala abata ai la talu se pese na lu le tato ai alu la ngol live ia mana ia na ia lava le fa so songa le fionga tausara ia mana ia ina o tu mel tato tai mi wa vano minute o te ai nei le tu la iva tai au nei sini o se talia pese le wala fa sa songa samo wala tapo inga samo
Oh,
Ia, mai se pati ngā mole Kamalia, Kamofia, ia le la lo tu mo pese. Ia na o fa o mamai ia le pesta vale fionga le sea ia fa o mo fa E au inga tatu talanga te me o mai ia fani ia maria va mo ia ma lo lava on sai o tatu pese mo mo ta vana le o umatu tatu ni le la fa le oli mai fo ile se kalesia ia wa lava pese ngon ne yaso ia e ma lo lava on sai ia o anga o le anga lava o le Loto fia ma le loto faaftai o le aleluia ma le osana ia ona ua faamanatuina foʻi le soisoifua manu malo mai o le tatou alii o Iesu Keriso lenei asa pei ona masani ai ia e usi mai pea lau maimoa ma lau silasila ia pei foʻi ona fai atu moamoa
mana ia lava le nofoanga ia e paual mea e whaia sila i titi. Ia o lea le aso mai fo i ma le watufa mai whatai le whaletua ia Maria. Ia mo me tau maftanga fo i wa alo mai e fo i le e mawalunga le kalesia. Tai le whaalo alo, whaftai le anga lei. Ia usi mai peala mai moa malau sila sila. Ia le watufa mai tato mai lutai au. Ia o lo whasolo mai pea ia tato e kalesia le la aso o ai. Ai ala val tumutumu o tonu ia wale mawani ni ala la fanga po no fuanga fo ia le malo le kalesia i tonu ia le fasau ni atu fo isi fa fo nei ia wai o malato pese ia mafio mai fa tu atu ai fo i malanga mawalalo pulenga le kalesia i Samoa mana ia lava pe a maua se hotele mo le kalesia fasinoti asini au setalia nei wa tupu maona le kalesia metotisi nei sini a fai mana ia i Samoa fale te tele fa pena fo i mato i nei sini ma atu nu i fafo mato te mana o mia fo i fale tele ia wale fati no ino vi inga o le atua mana ia pena fa pe o lai mau mai tonu ia alfa la velave le ia wale ma fai ona nga fati le fale le to tele le kalesia ma maro fasinoti sini Australia nei ia ai o le tarsanga na ma ia matou i sini Australia pe mana ia lava pe a anga lei mai le mamalo le kalesia o i Samoa ia mai se le ni tele a wale fausio se maota po se hol tele ia a wa me fa pe nei ia tawa fa inga fo ia le kalesia pe ona masania ia wale fo ia la uma le seta e fa solo atu lava fa solo atla ia le watu lai mai wa sauni mai fo ile se kalesia le ia ai mau mai pe la on sai malau silsila ina watu lai mai tato temi le nei tu la le tai au i sini Australia to e luas fun male iva minute o Natalia o le tu la se fulu le tai au pai lava si lo wan nei tai au pongsao wa mata fo yo na sui le tau ia mata winei ia ai on sai mai pe mole atu i fo ia lo faanga ile mai moa mai o wo mai masani lunga o penga te failangi o e fia ele a vele mo to bi ingo le atua malato a penga te failangi e fia mai moa ile asa male asa fa manuia atu le e seta nei ya samo o to uma fa mania fo le seta ya o la pe ia male media o la pia lo fatele atu mo manuele o seta o la pia me se fo ile fionga i ya una sa uni sa polu mal mawalungo le sa mo so fatasi la langi atol SSIT lo fatele atu mo to uma ya a le si va en o le mo sa mo bi ngo le atu ya le nganga tato te feilo ai na nei tato po kalame le tu la ono se pa ya le tu la ya no nei tani yo le fia ngai mo sa mo bi ngo le atu ya mana fa sa launga ide tu sa watu ya o le fatasinga sinoti sini Australia ya wala ya sa fianga o le famana tuina o le to soifua manu malo mai o le tata wali o Yesu Kristo peselea ya o fasauni mai le kalesia le
Noa. Vai pensar no fama. Ya, le pesele a Penerife. Oi, sorry. Yo lo tau simtanga luenga ile sungal fa fenga ya Reverend Tanifa Mawala. Pe fo il faltua ya poto. Ya dia la wo mama la tau pese tau va ma la tau fa evangelia pe ona ya ile taimi motuanai. Ya mano lava le tapena ila sungal fa fenga. Ya mal faltua e mesel mawanunga le kalesia e Penerife. Porque lo la silsila la ofionga ta pa fa. Lo pesero ye e fai go fier caro. Caído por kai coffee con mang Samoa pe mawale. Le alu o fai peselo ngi. Ala pesca vale anga saungia le sunga ya tupu. Os corsipile mai oi i Samoa, os corsipile caresia sunga ya tupu. Ole alo le sunga fa fenga inga por revenue sa ve fo ma tai tai fa soki por kai kai fo awa Samoa. Ngai que se le fia. Al me le fek ngi o yanga le saungia le pesele fa ma. Oya foi lá le tong yel pes. Oya le fam singol pes. Ya ole au lo kule fa maku. On kwa manga ya. Ya eden pinga fa so komel ngani umur ka wang. Ya la se sila pues fa fonga foi ala o fiong alta pa fasina. Ia e kale si e lua le wa umatu wa te loa e te tale nia ile fai pes. Ya pe no. Sila e pes tawa. O le speeder ko kula wa. O le speeder ko kula wa e de singa mai mea. E o ia se singa ngau siri por kulu o le mai lungo le nganga to tu. O le singa ka won mena wengi ngano. Mana ya le pe le te mana o se por le hace fa fonga la fionga fai pes. O te lo tale nia pes. La sa fa fonga e tau palengi ngai e kalesia e wale fionga ni sea e fa pe. O microphone microphone. O leo na vai pese. Un quadro de ya. O speeder ko ngo singi Australia ngano. E se mangai a mesele ola le kalesia metis. De ala se mo mo le fa dia to se fa mo tu sa o tu lunga le YouTube. Wa por fa fonga le tu no mesela vai si tu fia la la ni lo mai mo mai. Ya tanto no anga mo lu mana. Tanto ya le wo su nai pese te le do pala vai pese la sa. Ala ula tiro linga no. E le matua mana ya la. Aleluia. Mana ia telele pe te fio menela o fio alta pa fascina. Io le lava e fai mo tarsanga ile a fionga ile prestene le kalesia wa Samoa. Wa pe Samoa lava e awala mai ai ia. Ale a fai fo ele le Samoa. Ele le fo Australia ngai. Mana o mia se fale tele. Se fale tele, se hol tele, a wafa mo fa pele ya de kalesia. De se me ya pa me ya de tu mata. Wa ya ava pe ole te famashino, ele le so no for temine. E o fose ainga spain que por ele de on ole va ya ku le 44 ole combo fa se o tato vile fa foste. Ya fa me foi lo fiong alta pa fascina o spiro ko ku fia. De la tato o stato pesa. Ja. Tu lai matata mi toi fitu minute o Natale o leitu lai se fulu ia mau mai pela on sai Samoa. Ia le pesa le wala o fa fonga mai ile nei tu la le tai au. Sauni mai le kalesia makafa isini Australia nei ia lato fa evangelia na sauni mai ai ia soi foi le man lato pesa tau ba. E kalesia le a makafa ia ro tau simtanga duenga ile sungal fa fenga nga ya tangi lima ia usi mai pe la sila malau fa fonga mai se lau mai mo mai Samoa.
Te loa lea wa fa uma mai le fa moi moi le kalesia lea rebe amkapu. Lea la wa alo ate le kalesia mo la to pese tau vape ona yai ia uti mai pela pa ponga. Ya lea la wa mai a mai le kalesia lea makafa. Pe ona yai le tainga le sunga sanga lenga ia tang lima mal fatua. Ya malo lava le onsai ya lea wa paso solo mai ko ila so. Ole la tu fai vangalia le walo mai ai la tu fai vangalia le walo ai ya pe se mo pe fa fe loai so ma la tu fai vangalia ai mo mo me la tu pe ta va pe mai ai so mai pe sistema Ya nau fa mai a mai le fa evangelia ale ekalesia makafa pe ona alo tai o nga la mo fa evangelia ia ole toi tu man malo yesu alo le on sai mai sa mo nei tu la le tai ao ya na wa fa mai a mai le ekalesia le ina wa fa minute wa te ai nei le tu la se fulu ya malo la le on sai malo fo ile tawa tai
Tonu fo ia o. Le o manofo le whamasino i le tau whamasino i na fo i o le. Whamoe moe pe o na iei le aso ia malo lava le on sai i le tatou malo Samoa. Mai se fo i o le e ka le sia me tisi sai mal whamoe moe. Ia le ua whasauni et fo i le si e ka le sia. Ia wā lava le whamaua lunga ina pe o le vi inga o le atua. Ia ono ne yaso malona aunga o le toe tu manu malo Yesu lo tatou wali i malo tatou whaola. Moli ai fo i whaaftai i le afionga i sea. Ia whalova o mua, ia whapea fo i le presteno le au so Alfani. Ia ai mei se fo i le pulo le au talavou. Pulo le au talavou le ia siaki haini. Ia whapea fo i ia siona whaletua, ia muli a uma, ia tu sai fo i maltape na ina, nei wha moe moe, ta tonu ia wa awai uma nei e ka lesia. O le whasinoti au talavo, o le whasinoti ia wa lava le wha moe moe pe o na alo atu ia ili ne yaso. Ia lea wa wha mai a mai le e ka lesia makafa, lea wa sauni atu le e ka lesia maungatuli, ia wa le lato aitema a meisa fo i lato pese tau wa pe o na iai nei tai au. Ia tumutumu lava le nei fo yaso ma lo lava whaaftai le malo le ka lesia me tisi. Ia so ina lava o le whao le tala lei, tala il whao la tanga. Mai se o toe tu manu malo mai o le tātou wali i tu sai ma le au ngon nei yaso. Tonu fo i wha moe moe o se asta ua nei yaso. Hoa fo i whainga tā mwhi tā sa iai fo i lia. Nei masino nei tau sanga watua na i atu. Ia iel toe tu manu malo Yesu le tātou wali i malu tātou whaola. Toe whaalele iai mea uma whaale tonu. Ia na o tau sila atu le ekalesia man truet po le ekalesia maungatuli. Olo ilalo le taitainga le stunga le tasunitanga luenga. Ia salatielu au whae ia ma le whalitua ia masina. Masio lato ekalesia au leleina, lato au talavou au leiman. Sauni mai lato pese, mai se lato aitema mal pese tau wa pei ona iai ne yasu. Usi mai ala whafonga Samoa. Tonu nape wa sauni pese tau vale. Kalesia.
Ia nau whamai a mai ia le pese tau wā le ekalesia maungatuni. Lo lalo le taitainga le sunga le whawhiangainga ia Reven Salatielu. Au wha ia malwhalitua ia Masina. Na ua umalato pese tau wā pe o na alo ti ai pese lava le toetu. Ia lewa so umalato wha i vangalia ke o na masani ai no whianga tapau patisina. Le aso... Okay, lawa lo ada fe pesek kamu si. Ya Allah mama mai lo fe ngatau sal ang lawa. Kini ngai Allah fa pengang kukus sal deu Mana ya wa tatona lo fionga tapa fasina ya e masani talonga le tapese fai pese ya me se foi ole fatula ngai no pese male tongi no pese ya a ole me taua ole vi ngole atua ya mawanunga so se me fai ala na fana to moli fa malo sungal fa ngai ya Reven Salatielu mal fa tua ya Masina ya no nei fa mo tapena ino le foi pese a wala va vi ngole atua ya ia de la aru sila to pese te dola to la to fa evangelia le la so atwai ya manuel fa evangelia la sunga fa ngai Salatiel ya mau mai pele on sai samo ina o tula i tato tai mi waskulu manilima minute mo te ai nei le tula se pulu i sini Australia tang fai atu pele au nanga nei le mo samo mi ngale tua fionga le ali pule le ya toni afoa ia tapa fasina fa pe foi le tato insinia ngara tasi mai malo nei tangata ia wale tau fala wilo atuina o me ono tupu i sini Australia me se foi ia fama na tuina nei eset lo fio tapa fasina la tato pes sama io le pese le oh yes you touch me oh yes, let you play on boy far. Leontie Fernando, Aotinga le pale tuitu. Manu malo. Oh,
ia koe patapati mai mo se. Te naua whamai a mai ia le ko kalame le ekalesia maunga tuli pe ona whianga iai le sunga le tausimtanga luenga ia Reverend Salatielu au whai ia malifalitua ia masina male mawalunga le ekalesia maunga tuli le wafa umamai ma whamai a mai fo i lato sau niuninga pe ona iai lato aitema to a umatu nei lato wha e mangalia ia e meso lato pese tau wā pe ona tongi ai mo le nei fo i tau wā ngā pese o le toi tu manu malo mai o Yesu lo tātou wali i mano tātou whaola ia malo lama le onsai le ua sauni atu fo i lesi e kalesia ia wale so oina pe ovi ingo le atua ia na watu muli mai lalo le kalesia le malosi ama ungatuli ia le la e foringa mai wa so atu ma le kalesia ma Quarry Philly olo o ilalo le tausinga le sunga le whawhiangainga ia Reverend Kuresa ia whapea fo il whaletua ia Seresa ia malato e kalesia malosi ia maungatuli la wafionga tapau fasina tole afoa na ia tele ia pespesenga fo ia le sunga tasimtanga duenga ia Reverend Salatielu o fa ia fa pe fo il faltu ia le terminei ia no so atu dinga no le ai se foi pese faleton ma ta pena uma fa mai boia sinoti ia malo la val on sai malo Samoa ia olo tula mai tato tai mil nei tai ao wa lua skulu male lua minute wa te ai nei le tula se fulu i sini au se talia ia le wa mai a tato au fai pese fa tato e kalesia fa pe ona to fianga iai kalesia mo la fionga sea kalesia lona lua penerifi ia o sunga tausimtanga luenga ia tanifa mawala kalesia lona tolu o kalesia lo amakafa lo lalo tausinga male baba ainga fo ia sunga tausimtanga luenga ia Reverend Tangi Lima malfaltua kalesia lona fa pe tu amai atu nei e kalesia mangwatuli ia lo lalo de tausim mainga tausimtanga luenga ia Salatielu au pai ia malfaltua ia masina o le ala wai nunga le stage ia le kalesia ma Quarry Philly o lo ilalo le taita inga le sunga le whawhenga ia kueva malfaletua ia Seresa ai usi mai pea lau sila Samoa Pionga tapau fasina tole afoa ia le wasauni mai le kalesia ma Quarry Philly o lo ilalo le tausinga ale sunga ia Cueva Reverend Cueva ia whapea fo ia le faltua ia Seresa ia kasinge au kaluvo sining mangai ke le lor ke mingai ke le pole a me o kama fainga sunga whawhenga o nganga le te vai atu nei o nganga le tu le fia whanau metis o fafo ia banana le titi tato ho na a te noa e le se fai fai le ta pena mane ya so lo fianga tau sala mori fa malo sunga fa fia ngai nga o kalesia me se lava la fianga sea mo fa tau tai o nei po kalame me se fo ile pula au talavo ya siaki haini ia fa pe fo isi una faletua ia me se la scorsipi o ile so fa scorsipi ro pe on tapa pasin a tupu pe so fa son tama le siana e po ia svainga fo ia masani musika wa tupu fo la sa pe sa ia fo i tulanga maulunga le kalesia na fo vai taimi au Christine fo i tupu ia me sen faltu eu si mai pia sila Samoa ina fa moi ma tau mawhainga le kalesia ma Quarry Philly fo maua alo lange ma fatalo fat fo ile bai la whainga luenga le tua o la tua te nale le bai o le fasnot tu lang falupe ia fatalo fat fo ile sa whainga bai le kalesia alo se fo o mo Quarry Philly le o ilu mon malai o la tau whaiatu Quarry Philly
Na wa fa mai a mai le pese tau vale e kalesia ma kori fili pe ona fenga yai ma le sunga tau simtang wenga ya kreva ya papia poi fale tua ya seresa na o mai ala to pese tau va pe la to pese fa longaina pe ona yel tau vanga ni yaso ya usi pe ala silsila la to fa e mangalia le waso o mai yai. Let's a leva sapati o atu e asi salome Maria le
sa ili ilona tino ai ua le maua se whailo ua na ona la ei ua la ei lai lona tino o tumula tu le whaanono ua whetangisi le matino ai whaalanga ua whetana i mai noa. Matata o le tala, lele o te tawa tu ele o ine Yesu, awa o ia ua tatu, o atu matala I atu le tala, lele ua o avatu o sana, pepe se hallelujah. Joyful ile asia singa isoma le faalinga peitai o toma wale tali aina.
ia talitono na ua whamae a mai le o kalame a le ekalesia ma korifili. Pei ona whianga iai na ua whamae a mai lato whae vangalia ne tei. Talitono lea ua whamae a mai le whamoemoa le ekalesia lea. O i lea i o lo on pea, o lo iai pea tātou i runga o le whawhiawhianga o le toi tū mai o Yesu. I know, hey! Malo laman on sa isa mo yo o le fai ungai na o le pokalame le ekalesia ma korifili. Na wanga solo mai lalo le ekalesia so mo le fa malo mal fa tai. Sunga le tausim tanga luenga ya Reverend Kueva ma le falitua ya Seresa. Mesel mawalungo le ekalesia ma korifili. Mo tapena pena ina vi ingo le atua. Wa lava le spili o ne ya so o le tatu manu malo Yesu lo tatu wali malo tatu faola. Mai le tunga mau na wanga solo mai lalo le kalesia pe ona yai tang fainga
Ia ole la fa sa uniuni atu fo ile ekalesia a maunga o vena ia por ekalesia leo o lo tausi mtanga duenga ile sunga ia popole mapusua. Mike. Yeah, now na wasu mai lalo les ekalesia le ama makwari fili ya alo wa fa solo atu lunga le stage ekalesia ma nga vena ya wala to fa moe pe on ta pena yai Tos pulu male tolu minute ona tale o le tu la pulu male tasi e o le wasauni atu le ekalesia maunga vena pe ona fonga ina tu le taimi wafano o lo tausi mtanga luenga ile sunga alfafenga inga ya popole mapusua ia male faletua ia Maria male mawalungo le ekalesia maunga vena na la sauni mai la to fa evangelia na wa sauni atu la to pese savali lungo le stage ya e usi mai pela usi la sila le mawalungo Samoa ia o le wa tau ai atu tau manaya mai fafo le la tau suru mani mai tato la ni yaso pe lava ona tau ina tu le taiao fai lava se pua o le taiao ia ai ona taiao tu manu malo Yesu tato wali malo tato faola e na wailunga le stage le ekalesia maunga vena kalesia lea ia o lo tau simtanga luenga ia popole mapsua fa pele kale male faletua ia Maria a o le fai peso le ekalesia lea ia o se tatamali ila wiloa le fionga fo ia tau la papa tupe o le fai pese lea le ekalesia lea ia wala wiloa fo ilea tamali ia o le atunu ia tau la papa tupe fai pese fainga taino vi ingo le atua ia sa matonga lulue mai lava le vai taimi tasiva i vatasi tasiva i valua i vatolu ia male fionga ia tau la papa tupe i mea lama nei o vi ingo le atua tau la papa tupe la ia o ia lea o lea na tisaunia pese le ekalesia lea maunga vena ia fa atasi foi ma le ekalesia poni Rick mo le ai foi fa tai mal fa malo i lea tamali o le atunu tu sai foi malana taleni ele o tau mafai lava ilana taleni ia e usi mai lau sila malau fa mai moa a o loo tau mawhai atu fo ile kalesia fa mau popo la tau pese fa tūlanga ina po la tau pese tau ba ia fa atasi ai fo i ma la tau fa e malia pe ona iai ia le sunga nal fai pese ia tau la papa tupe pe ona sauni mai lato pese tau va
Ia nau wha mai a mai pese tau vale e kalesia maunga o vena. Pei ona whianga iai fo i mai le sunga tai pese. I le whianga i fo i a tau la papa tupe. E wala wiloa fo i le ata mali o le kalesia. Ia le ata mali o le atunu i pese tau va wha penei. Ma lo lava fo i lau whianga tau la papa tu sai ma le whaonga ina pe o le taleni. Ia wale atua malana ngaduenga. Ia na le aso mai ma le wha evangalia le kalesia maunga o vena. Ai usi mai pela usi sila Samoa. O tala mo ue, tupuranga me tutisi. When we cannot fulfill what is expected of us, this may lead to our downfall. O nā vea lea o i tātou, o ni tupuranga Masarosano, usi le whaafonga, o le tali lea maunga. Whether you work in an office or hold a corporate position, or whether you do the 12-hour shift in the factory, or is it talabo, na iku manuia mai lo tau no whai. Po le talabo foi na se le ala na e fili
ai. Po se tala mau foi, e tau taua, e le leila na ta arola te mi. Po se tala mau foi, o lo tau mawhai pera. Tupulana, ua tali e su. O le mea sini, o lau wona, o lau wona. Live life. Awa ua tali e su le toi tu. Ia manuia le noftana. Awa mo kape la. Ona rofa mai o le atua. Ua ia au ina mai lo na ateli e tōtasi. Ina le whano se tasi e whatuatua ia te. A ia maua ia le ola e whamama. Amen. Ia nā ua whai umai le whawhiwhianga ia po sauni wininga fo ia le ekalesia o maunga vena pei ona ano atu ia fo i le sunga le tausi matanga luenga ia Reverend Popole Mapusua ma le whaletua ia Marine e winga ese fo i ia whawhiwhianga lea fo i ekalesia ma lato fo i tapena penanga ia wālawa le whatinoina o le toe tu manu malo mai o Yesu lo tata wali mano tata whaola ia ai o sai mai pea ia o loo pastor solo mai pea e kalesia ia wa lava le fata unu wino le fa moe moe e pei ona alo atu ia ile e kalesia le fasinoti asini au setalia nei ia le wasauni atu le e kalesia lea asini ta tono le kalesia lea o loo tau simtanga luenga ile sunga ia revenue elu a lea tio o ma le faletua ia avea ya no sauni uni atu fo i lato ya papena fo i ona tala au mai lalo le ekalesia maunga i vena pe ona o tau sila ma ia ile taimi o tona ai ile lato fa moe moe ia o lea ua ngai atu i lunga le stage le ekalesia sini na wanga solo atu pia le ekalesia sini ia lo i lalo le tau simtanga luenga le sunga ia revenue elu le atio o ia fa pea fo i malifaletua ia abea ai malo lava le ona sai ia o lea ua ono tatu e kalesia ia ua uma la tofa moe moe ia o le aunga lava o le aso o le toe tu mai o Yesu lo tatu wali ia whapea foi ma la tau pese tau wā pe ona tau mawhai iai ua tasi minute ua te ai nei le itu la sipunu ma le tasi sini au stadia nei ia tatonu le itai stai au ia o loo whangasolo pea le tatou porkalame ia na ua whaasanga mai rungo le stage le ekalesia asini ia ua amatan tau sauri furuku ia na ua sauni mai le ekalesia asini tusa ma le latou pese tau wā wha moe pe ona iai ia o loo tau wha te tono ele fai ngofia fo ele sunga le fa masino nei fa moe moe ia au le i inga lava le atua ia mawalunga iso se mea fai e lana whanau ia usi mai pea lau sila ma lau mai moa ia fo ni ngala le lenga le au talavou ia po le eka le sia fo ia sini i au setalia ne malo fo ile onsai nai tinama nai tama malo manu malo Oe sa moa ia sāne ngā sū le tae au. Alo le ona sa'i Reverend. Lo lava fo i le tawātai. Tonu fo i matua, so i fo matua na i tō sau wha inga ta mama tina malo lo manu. Ia wale vi ingo le atua ina ia wha mawalunga ina.
ia ma le faataunuuina o lea faamoemoe pei ona iai le aso malo le ona saʻi malo foʻi le tauataʻi ia ana ua sauni mai le ekalesia sini sauniuni mai luga o le stage ia ua le faataunuuina o le latou pese tauva E tāua o taeao Samoa. Taeao lo tala le lei. Taeao lo tala fasul pitu. E ui ai no taeao i le amatanga. O taeao le whanu pō ma le pōng sā. Awa bea ma taeao lo tala fasul pitu. Tāuau taeao le tala le lei le kalesia. Taeao le sātaulo. Le taeao le tūnga mau na hoa i le papa. Le taeao le tawhawata. Watoe tū Yesu. Le taeao na whatua e kolokota. Ua whai mau taeao le kalesia. Aue. Ua tawhaatau malama. Ua o lele, ua ta oto ata, tau lele, ua le o ata fosia, a o ata o le fia fia. Le whanau noa mo le pōma sā. O li ua i le vai o sina te lua. Tai au le manu malo, lele ua li ai ta pui sā o ele ele. Ma siu whanua o le kalesia, i le oli ma le fia fia. Awa o to e tu manu malo le. Ioi, sala lele. Tato wo. Tato wo. Wo wai na kulia sia ina le ma apo tato. Ui. Ne, se tino Yesu. Wo ai wa me se ina le tino no ni. Soy tu Yesu.
e leo le tofi lea o Iesu o le tūnga mau. Ai awea ia lea tūnga mau tū fua. E whai ma tūnga mau whatu ai le orofo. Tupulangai o le kalesia Mertis. Awea le toi tū manu ma lo le li. E whai ma o tai au le tale le. E te soi fua mai o ai. E whai ai oe ma ame te au. Remember, when the pain is over, rejoice begins. Ia nau mai e wha e vangalia le kalesia sini. Taltonu leo e wha sauni la tau pese tau wā e tu sai malinei tai au.
Alo, apena, atimai. Ya, lau afionga tau la papa. Malo lava le on sai malo fo ile tau ata nyanga. Malo fo il fu mau ia O le o uma mai ia le pese le kalesia le asini. O lo ila lo tsa inga revenue edu. Le atio ia fa pe fo il fale tua ia ve. Ia ai fa malo so i fo manuia la afionga le fai pese. Le siri fa tsa ile atua ia tato ma futa fo io. Malo mo fa nga ina pe o taleni. Sa uva ai lava ia o il fa nga ina lo taleni. Ale wo ta va ia o le taia. Fia lava lo to lo fa nga pe tau tua lo so i fo mo le atua. Te sei fai sa no anga tau la papa. Tu sai fo i ma le taleni te ngalu ai mo le atua. Vi mo le atua. Io faftai lava mo lava no faftai foi mo fafasili. Io o e eta tonunga o taleni lava mai le tua e to fa foi atu. Au nei le to e ala le a fai pese po o televo le foi lai e pe ona yela sonei a masalo o pe ona e sa no le taimo fano. Io o le tafsanga lua salau sumai fa le famana tuino le lima su tafsanga le kale simetisi. Ya sa to yai foi ile po e ino le TVT po le ile po la kalami foi le kalesia. Ya ale foi la uta to fe luai. Ya vi ia lava le tua le sili lo mau pelo so fu manuia I la fenga luenga fa pe ia o salvo uma ai moni lava ia o pe ona yel pelo kala mela sonei o se tami mo nei ile senote ni sawlese o fa compete ai pe fa raise le standards o tawanga pese leo tawa tasi uma ia o salvo uma le pese tasi sa saunia ele se tasio o alo po au fanga luenga le tua o skola sipi o wasile tupu fola sa lua o lona tua a tupu fola sa le sa tu sil pese ia le la o fa nga awal fa bo ne yaso ia ai ma walvi ingo le tua ai ma lo fa tai lo fi nga tala papa ti sai fo I mali fa tal no ngal ne yaso ia le wo mala le yat fo I tato skola sipi ia o le alo le o tupu wa tatonu fo yo si ainga le aingo musika la o yo ngata pa no inga pe fa fo ninga mai o se pese na tu sia ele tua ya le lava e matango fie fo le pese ai o le pese foi ele ai ni meta o dynamics po interpretation ele se tempo ele ai ni fa longa interpretation o lo no winga la e pule level out of level ile fainga po le interpretation ina ia mali ma matango fie le usuina la to pese le ai ia no nota lava ma upu ia ai fa italia lava fa fe au ma le fa pese ile interpretation ma le usuina ia ma le ia o le fatinoino le pese ina ia mali fo le fa fonga anga au pas pese ia fa pe foi ia le afia ai mese le fa fonga sa moa ma ia ma tongo fia lava ia le wo atu nei le pese lona valu ia toe lima e peone o fa pese ia ma lo fa tai tele la wo fionga tau la papatupe tu sai fo I malta fa tal noanga ia tanwai ona le wasa uni mai le se fa pese le ia to tali o mai to fa o malta tal noanga ia fa tai tele la wa fionga tau la papa ia mo la sila mai sa mo ia ta tono la fa pese nei o la fa pese mai Canberra le wata to ia ile la mu o sini o fa pese mai Canberra ia o lo ile tau si matanga duenga a le sunga ia rev Ferretti ia fa pe fo I malfalitua ia mataina na sa to fa fonga mai fa tatal noanga le sunga ile tato fai pese la wiloa ia tau la papa tupe wa leva fo ila na ngaluenga o tau tuaina le malo sa moa mai se le atua e ala el taleni e usi mai la fa fonga ia Canberra
ua mai le pese tau vale e kalesia Canberra pe ona o tau whaafofonga mai ai ia sa o ni atu la tau wha e vangalia wa le wha umai no la tau wha moe moe. Oh my
Ia na ua whamae a mai le sauniuninga le ekalesia Canberra pe ona whianga iai na ua mai a lato sauniuninga kalesia lea o lo ilalo le taitainga le sunga le tausimtanga luenga ia Ferretti whapea fo il whaletua ia Mataina ma lo lava le tāpena i lau sunga le tausimtanga luenga ia whapea fo il whaletua ma le mawalunga le ekalesia i Canberra tai fo i le autu lava ma le au ngone iaso ia ole toe tu fa mana tuino le toe tu man malo e su lo tato wali i malo tato fa ola mo le toe fa tele ma le fa malo tu sai fo i ma tapena penanga sa sa uniuni ia i ma tapena ia i le sunga tau simtanga duenga fa pe fo i le ekalesia ia ole wa taunu mai lalo le ekalesia lea a le wa fa sa uni atu le ekalesia lo naiva le wo ia tato fa moi nei tu la le taimi ia ole tanga luenga lea a Pony Rick o lo ilalo le tausinga le tausimatanga luenga ia la auli le ia taua ia fa pe fo e mal faletua ia Nasareta ia ole ekalesia lea ole aso atua nei o lo fai pese ai fo o i o lo fai pese ai fo i lona lua ai malulu a matan tau saul malulu le tunu a io lo fai pese fo ile sunga fionga fo ia taula papa tupe taula papa ia o io le fai pese sa longo a fo ile le o la fai pese na vai taimi o mai lava fo nei taimi e o le fai pese po le kalesia lona lua le ma o i fo io lo tau tu ai le sunga ia tupe sai fo i malana au nanga ile atua o lana kalesia la le Pony Rick ia le la fa sauni atu la tau pese o le sunga fo i le fai pese ia po fionga fo ia tau la papa tupe tau la papa ia o le na yo na matua ia po le halo fa sino fo i o lo de nga lue fo nga lue nga le atua o tara o kilani le fionga fo ia tau la papa sa masoni ia ma le fale tua fo ia matamio ia o la wale o lo tau sia le kalesia i o kilani o tara o kilani ia leo lo nga lue ia matua le fai pese lea ia tupe tau la papa ia po tau la papa tupe tau la papa ia leo fa sauni atu lana au fai pese lo na lua ia po le kalesia lo na lua lea o lo o pese ai tu sai ma le pese to ngi o le ne yaso ia ai usi mai lau sila usi mai lau mai moa o le kalesia lea Pony Rick ua sauni mai lungo le tato stage ia lo fa sauni uni mai pea Pony Rick ia lo vai a pea le mori foi fa malo tina matamama tua ia mese foi sa fa inga tamama tina malo lo manu malo io lo bawa pea le fia bawa pea foi le malo si fa tau nu inai foi ia fofuanga fa le kalesia mese lava o ne yaso fofuina ia usi mai lo sila
Na wa fa uma mai le fa evangelia sa fenga ia mai le ekalesia aponi Rick na wa fa uma mai la to fa evangelia ia atatono le ala fa sa union at foi la to pese tau ba. Malo lava on sa isa mo. Tule mal sa to taimi wa to 5 minute ona tale ole tu la sifulu malelua. Le wa fasao ni atu le ekalesia poni Rick. Mesele sungal fai pese le fionga ya taula papa tu pe taula papa. Wala to pese tauva. La to pese tongia e pe ona ya ile so. Au si mai piala sila mala mai moa.
ia nau fai mai le pese tau vale e kalesia poni Rick pe ona fianga iai le sunga i tau simtanga nuenga ia la auli le ia taua ia whapea fo i malfaltua ia Nasareta ia ma le sunga le fai pese la umata fia ia ma le tau mawhai fo i le fionga ia tau la papa tupe tau la papa ia o le alo whaasino le sunga i le tau simtanga nuenga sunga le whawhianga inga o Tara i au kilani a tau la papa Samasoni ma le faletua ia matamio mai le ala la fanga o fale la tai fo ngā pōma sa tapuala ma lo lava fo ile on sai ile ekalesia poni Rick na itamama tina matua se o lava le whanau talavou tape na ina o lea wha moe mo le ne yaso ia lea ua ngā sorosoro mai lalo le ekalesia poni Rick ia ua whasauni atu fo ile ekalesia kapramata wafo iso latou sao mo le whamanatuina o le ne yaso taua laso na toi tu manu malo ma ya Yesu mai le tunga mau o le sunga le tau simatanga ruenga ya Yese to manongi ia whapea fo i male whaletua ia uputo ia o tau simatanga ruenga lea le ekalesia i kapramata whapea fo i le mawalunga ekalesia kapramata lea la whasao ni mai le lato sao a walfa moe o le aso a lolo on sa i le malo le whasinoti sini Australia nei lole o sa i lo fionga i sea me se fo i lo faltua me se tamama tina malo lo manu malo le on sa i lo fionga le la sunga le fonga mta fasinoti ya fanguto mlatai fa pia fo i faltua ya casa la tele malo lava le on sa i me se le mawalunga o tau simtanga duenga manayo la tau faletua malo lava le on sa i ne yaso ia le fo toi titi uma pe uma to e fa ia na ia fai pesa ia toe ia ona mai ai fo ile on fa moe pe ona lo atu ia ile ekalesia ma le fa sino tia sini au se taina nei ia fai asi vavao fai o tatonu ia fa fo io fo linga fia o le anganga fia fa manatuina o le toi tu manu malo Yesu Keriso mai le tunga mau ngata fo i sini Australia nei tatonu lo fa pena uma state Australia ia a le lalolangi a toa i lau mai lunga le tato YouTube channel le 25 Foundations of Samoan Worship Song ma lo lava le on sai a lo fo i le tautua i le atua lo so se ngaluenga o lo tō ngalu e ai so se tapua inga o lo ala tua i le tō tapua inga i le atua ma lo lava le on sai i tō sunga i whawhianga inga mla i tō faltua ia mai se fo i le marua Samoa uma lo fai longa ina fa manatuina ne ya Sofia ia ole wa fa sau ni mai lungo le state le kalesia kapramata ia usi mai pe la fa fonga ia tau fai tato kalesia kapramata fai solato sao a wale fa moe o le ne yaso ina ua tulai mai tato timing ua tolu minute ua te ai nei le tulai sfurma le lua i sini Australia tato lua taimi fo i tau maftanga le uli ia usi mai pe ala mai moa ma lau fa fonga ile maftanga le maoto vi ingo le atua ia male ne yaso o le tue pa ai ile tunga mau fu o le aso tātou tāua o le afo si tāua o le tunga mau tu fua i lo tātou pala winga pa keusiana
Ia naua mai a mai le whaevangalia le e kalesia ka Parramatta. Naua sauni atu fo i latou pe se whaatauwa. Pei ona iai whaamoemoenga ne yaso malona tūnai mai. Ia malo lava le sauni, malo fo tapena i lau sunga le tausimtanga luenga. Reveniese to manongi ia whapea fo i seo faltua. E mese o le to e kalesia. Malo le whaamalos. Ia usi mai el whaafonga, usi mai fo i lau mai moa. O le pese tau vale a ka Parramatta.
Ia na ua whamae a mai ia le pese tauwa le ekalesia ka promata. Ia malo lava le onsa i lau sunga i whawhiangainga mal whaitua. Ma se fo i to ekalesia ia ta tono fo i to ngā le ekalesia. Ia al me ye le loto e ye le au wala whaiai. Lo lava le onsa i malo fo i tautua i le atua malana ngaduenga. Ia le ua whasau ni atu le ekalesia ma. To tele lea le ua mawai atu i o ruma. Fai asto tele mai o le ekalesia lea mai Pelektone. Ekalesia la lea mai Pelektone ia olo i lalo e ta inga sunga le tausimtanga luenga ia Revensione tautua. Ia whapea fo i malwhaletua ia Oriana. Nei tina malolo man malo le tina ia longo taia o Muripola. Ia whapea fo i le tina malolo ia tina ia fale o manu saba inaya. Ia la tau ia o lango ia me se fo i ta mamatua ma tina matua lo lango ina lea ekalesia ma lo lava le onsai i lau sunga le tau simtanga duenga ma lo faltua ia ma le mawalunga le tau simtanga duenga ia na wa whaangaso solo atu le ekalesia Pelektone ia wa mai a mai fo i le ekalesia ka pramata pe ono o tau sitfia ia silsila mai ia i le ekalesia malana ngā solo atu. Lava on sa ilo fionga ta pau fasina o ba ia kulo wa fu le ngai fu kai au. Ia. Ona mkwa ko kele au. O foi pesele le ngai aso ma le si to tu dinga no. Mkwa le lo pola tala fai le. Ia tasi le foi pesele siri nento tele la foi pesele mai Pelektone. Ia Pelektone ia po Plektown foi. Na la foi pesele le lalo sunga le Christmas kalnga ia sone tautua. Ia whapea foi faltua ia Oriana. Ia nei tina malolo manu malo ia longo taia o Muripola. Ia whapea foi ia tina malolo ia fale o manu sava inaya. Ia o latou ia lero lango ina lea ekalesia. Te loa le wai eta pese tolu ia o loa no mafofau. O le matua me tutu lava. Ia malo foi whaftai foi le sunga skolsipi. Ia revenue was le tupu for la sale lua. Wa o le ainga le ato le fote masani si a inga sia i le afio i me foi e fio mai foi le skolsipi. Ia sa prestene foi le ekalesia i tausanga tuana ia le sunga le ia talwai ona o leo la amata mele foi pese se mato taliu mai pese le pesa no ai lo pio. Na we're ready to fit this. Okay.
tai mo pese. Ya le wa o male pese tau val va enga le la tau titilo atu iai tole po. E wa mai ala to pese o tau vanga ya tatono la to fa e vanga dia le la tau fai mai iai. Kalesia pene apele kitone. Yo e le faccio solo mai ya. Onde mana yo le mo popo mo totele. Yo tasile e kalesia to tele mai ta watu. Ya malo lava fo nga lue malo fa malosi. Ya eu si me pel silsila. Ya le la tau fai mai le fa e vanga li al. Kalesia le. Test. Ole Vasili.
O tātou tali tonu moni ea. O pātua tua ele tue tua kāsi. Io ele makuta. O matua whai loa manino le pule au au le atu. Ile fōwhanga na i whai. Ele ai se isi malo si anga o i mea na whai. E pā atusa i le mana o le atu. Na whai ai me au. E o ai le oti o lo tau pā pepe mai. E pule ai le atu. Awa le māsau sama. Awa o toi tu Yesu le ali o le ola. Amen. Le samalosi, le aise tubu, le foafoanga malena tura mea maria, le aise poto se ala o le tangata,
Wai, no, wai. Toi luas fulu male vanu minute ona tale o le itu lai. Tasi ia o le wafa mai a mai le pokalame ale a kalesia le a peletone pe ona tasia ele tau simtanga luenga ya revenzione tau tua ma le faletua ya Oriana ma lo lava le ona sai ma lo fo ile tau ata ia talua yo le wa ya il ma lo fa lo longia so le fo se fa fe lo ya ta ma lo ia fa fa fo ile vai malai mal vai ti lenga ya siata ia ren fa itu mua me se fo le pule a tu mau sa vai patalo fa tu lof lenga siata le deva se ele va al metisi ne tau sanga se tulanga ese le u yeste tawanga pese fa tase ma fa nga valia au se lotu fo tu fa tase ista ia ma lo fa tai mo no fa filo ya tu lo fiongale ka pa fa sina o le foa a no malo saia e fa pe foi ia le fionga i linga noa ia ma le balu le ofisa fa salalau fa talo fa foi le tato tunu ia o le ua matu fa salalau atu tonu sini nei ia ma le ofisa ma malu nei ia wa foi le fa mo o le e kalesia me tisi New South Wales i le matu sinoti le lo tai ele sunga ribbon follow va mo ma le fa tu ma river mo ia ma le ufinga luenga ma le malu le sinoti le tia le so telefon ma tia le manga le le ya so le tu ke riso yo na mo nei le fionga tau sala nga no fia va ia siata ona te manatu o ia le tasi le o founder le ka de sia me tisi tono senior staria mai le afevis la bars from mal fitu mal bars from le ono le la te tali tonu o le te ra tau su e mai le au va tu vai on me tisi o te lenga la siata ia se tasi le o to manu ia le lava tala vol so fua mo foi tala tua le to fua ia le to ma rosi la lenga ia o wala na le tua o le tua pule ata tono nei yaso pe no paso atu le so tanto nunga ia mai le ista tulanga ese nei o le saunanga to le foa fa fonga mai le tunu e matautia le o lo sila ia le tupu ma le olo sinoti o lo ia le upu foi le ma le moanga na foi le fa me o le to ulu le kalesia ya le o lo sila ia e tupu le tua ma to le foi le le upu foi le e tupu me avea le to e nga me foi fa mai se o kele me o le loku ma le sa mo le ai e le o le na e tupu me avea o me ke avaku le se o lima e to e foa i mai le to le se o lima le foi fa fonga me tato e kalesia me kisi ku mau ai e ingi se kalesia o ko ulu le fa kamala au le mea ia kau kuanga ma o ko le ka ko kalesia ku mau ai nga ma ia kau mau ki ngoa o le koe kuo ke riso ele i ku mo se isi vaenga pape e mau mea por le ai koe ku Yesu for everyone pe ku langa le nga to le di pa le tau sanga le lua fe mas fun mali tau sanga to tu Yesu ale me pe ila from talanga pe o lo talanga siata se tasi leo o to man mai alo lai titi yo o tama fa na le tisi o te moni maulo no to no me sa van fitu o lo e to tonu merk bio tu langa le so vai pe mo to no le fiona tau sala fia mo mai a siata ia tonga tabu i leota fia mo mai sei sila ma malu le tunu o e tu mau nga venga e me se foi le matua ia ansone o bem fa te nga des lai tu le to vini natula ia ia pinolo faanga le malu le tisi lalang ia to sila mai le tato live nei tem fa te tele to le foa mo le ava noa fa te tele foi mo le saunanga matango fie moni saunanga ia o le tua le ata to matau voi ke i punga le va le la e sau i fafo ai fai mai na yo matua san dora kau kuanga ma oe kau kuanga ma le kalesia ele fa pe mai la fa pe mai a saulo ngai kia ile kalesia kau kuanga le kalesia maola ai ma muli ai ia o le mele ia e pe no tu fa fo mo si fo ia o lunga ko le fo ngai va ia ai sawa ele se la kasawa mai sa mor be kisi ia le meto ale mea ia ai a lofa tele atu i se o nu i sa paitea ile tato nu ia Reverend Taula Fovei mal faltu anaite mal tato nu ia o lea ua faasalauli tatou tusinga ingoa ia ua le faamoemoe o le asosalo lumana i nei ia e fai ele tatou talatalanga ma laua i fuina i foi le tusi na tou au mai ia e te talo mai talitonu e manuia mea uma
o le alongo tu foi se taimi e fai ai o le atu lava to le fo me nganoa ia wale fa sa lawino le tatou fa moe ia a mai a foi le na ia alofa tu foi le tatou nui i vai ngā masatufia ia le ua kalo a kosa pai tier fa moe pitulu tai i wai peia e valu se fulu mo le tupu tausanga le matua o ele la so e valu se fulu mo le tupu tausanga le makua le kakfarisa ia lea ua amata o na tapena ia wale fa moe le ngata inei ia malalangi a toe pe o na talo mai le tatou no ia alofa atu foi i le tatou ia i le nu o mam i lotu whanga si o nu pele le fatu ma le loto i lotu whanga sa whaka a koa o lau makua ale kaukala ia e whapea foi sa makau ma ia ma o i siri mga uka vai ia ma i puleia leo ke whaumui ngā ma ia lofa kele mo kou lea e mako ke ala lofa kele aku ia e kalasi eia whamoe o kore foa ma ninga noa ma le ofisa ia lea ua maua le avangoa ia ko ke sila ma ima wa ai ia i ko inga foi o le akungu o lo inge singi ia o lo lako ua kau inga le kalasi so se whaka ia wale maua lunga le tunu ai whafkai kele mo lua whaiva au fionga ma ninga noa ia mangu kele nge yaso whafkai tele mo lo avnoa Malo whafkai e siata ia taluai ona o lea wa saoni mai le kalesi lea Campbell Town la tau pese tau wa ai whafkai e siata e se taimi toi tali watu ina watula i mai tatou taimi toi lua sipunu ma le tasi minute ona tale o le itulai tasi Ona tamata e ana, e patui tu ana sana. Ia pana na ina tamai luma. Ina ia tangi ona oe maita. Mai kosa mai. Awale mai. Hey,
to sepuluh ma le 2 minute ona tale o le itu lai tasi sini Australia nei. Ya, le ua faa wi umai ia le maftanga ia po le tauniuninga le kalesia Campbelltown o lo ilalo tainga le sunga le whawhiangainga ia matu taupua whapea po ima le presidente also ia Queenie. Ia talua i o le wa ia ta malo whalonongia lau whiwa te papasina telefo. Se umal pese lau lokula. O ia talu o le ua toe sau le la wha uma mo i mai loa whawhianga le kalesia lea. Pardon?
ua toe fitu minute ona tā leo le tu lai tasi sini Australia ia o lea ua whamai a mo'i mai loa ia maftanga le kalesia lea a Campbelltown. Kalesia lea lo ilalo le vavaenga le sunga le whawhiangainga ia Reverend Matu o tau fua whapea fo il whalitua ia Queenie. O lo ia i fo ima le tamama lo le sunga le whawhiangainga ma lo ngase ia tole a fo poliko ia whapea fo il whalitua ia o tuvai lo lango malo sia le kalesia le Campbelltown. Taluai o le wea malo tia fo il ofisa nei tole foa. Lo fionga tapa vasina se i wha a whainua ia e tamalo whalongia. Leo te whawhole e tolo ia lava i da fionga ia Tangaloa. Leo Tangaloa ia o le sunga leo le sui o le kalesia mai tauna manono mua mai. Pena si le whianga noa ia o Tangaloa i le fau se teimi o tau nume Australia. Te le teimi wa kuka i le waa o sanga lala. Le fia mai le tapa au nei. Le fua sau wasai malo tulanga le kalesia o leso neo leso te tui nanga noa. Patalo fa tuela u fionga i le whailaunga le tala le Tangaloa. Malo so i fua malangi manuia. Ya, tātou whai whatalofa le lofa malanga leo le tua e nei tu la tu manu maro tātou whaola. O whionga le whasina e teina le foi le whionga ia inganoa. Whai wale le yaso. Le lava o tātou iai mo le mawina le ma whamana tuina o le aua le masaro salo o toi tu Yesu o lono winga. O ia sisi o masaro salo le nei lalulangi. Ia o le whi au leo le nei tai au. So ia tātou te masaro salo. So ia te masaro salo. Ua toi tu manu maro tātou whaola. Malo so i fua manuia pa i o Samoa o poto i sini nei. I lava i maunga tele se o i manguiti. Ia, malo lava le so fua manuia. Malo fo di tau atai. Ia, wa fo i whi au mga luenga e tainane. Ia, le wha manatuina o le manu malo tātou whaola ma le tunga mau. Pea le nganga na Tangaloa. O te manatu ia ua ai fo i suratina o vai atu laua whionga nei tai au. Ia sa musa le noa ia o loma wale si tā walaulia lunga tātou pokarame. Ia tūlanga ia o lewa sila tamu whainga a sini i Australia. I laua whionga Tangaloa. Ia tonu oe for tangata wa tolu e po whāri pine ia po whātalainga le e karesia tamarono. Le sa whiangai malau whionga. Te nea wanoa i le aso whatu sutusanga lo me ia le teknologia a sini mai mese fo ia mea wo o i tamu whainga tupulanga. Pea fuafua atu i a tātou i o i Samoa? Whawhitai tole whoa, atu hoi whawhonga tapua i tupu mtamali i o Samoa. Wawa ai fwoi misi sila i lungo le nei ala ata. Ia, e te le suinga. O wo mai fwoi mo wawa ai. Sea, e le maua e mātou i Samoa, le whainga lea. E whaatino lava le pokalame o lai live i lungo le wātetea. E muia fwoi a New South Wales nei o le maua le waunanga lea tole whoa. Teina ne fwoi le whionga ia i nganoa. E sanga mati ai ma moli e le whiau. Peo nei le so awan masal salo. Ma po whia lava le tawhalau langi o ma ua nei whasalangoa. O le whiau lea mo oe ma tato uma. Lea ua avatu e le sinoti a New South Wales le whionga le risea ia whaloba mua. Ia teina ne fwoi le sinoti nei. Ia ua whao ngāre nei aso. E auki upai e le taimi o alo ma whanau o tupulanga rao baua. Mai le awane e o il tūlanga fo i leo pāti, tūlanga whapena e peo na māsani ei paralangi tūrou. Ua whao ngā le whionga le disea. Ina ia whātumu la vanoa lea e ala ina maafutanga le nei. Ia le ala ua sila fo i mbawai. Ia pa i o Samoa. Ia e le nao le talavou fo i leo le sifuru fitu, sifuru ono, whaasolo mai lufu tasi. O le talavou metis, e mai ia i le talavou, se ia pa ia le tangata ua matua. Le ua mawhai o na sau ma au wai maafutanga whapene. I le whai ronga ina stau sanga. Tūra malanga whametis. Le whai lau mōn manuina nei asu. E se mana ia, mātanga o fie le malu o le atua. Ia lo whai doa e ala i lau doa au nanga e peo na iai nei tai au manasu. Malo whaatai tele le sau noa Tangaloa. Tai fo i lau whionga tapa au whaasina le onsai. Ia taluai o na o lea wa tauni mai lau fai pese lea Parramatta. E o lo i laro taitainga Reverend Tavita Patoe. Whapea fo i whalitua ia whalema le mawalungo le kalesia Parramatta. Ia to tali umai. Ia to whaawau saunoanga na to whafonga mai saunoanga tui mai Samoa. E kalesia tanu na mangongo. Se tonu fo i ol whailau tusi fo i lea po le autus tusi lea le kalesia lea. Ia le wasi asi mai sini. Ia o naito tuangia fo i whaale e kalesia pe o na mafuta mai ai. Ia e usi pe alau sila o le kalesia lea Parramatta malantam whainga.
So ia le masalo salo. Tuma, tina, whanau. O soifua leke. Malia le makatana. Ua usu i le tuma mau o lele. O le tawi o Maria, o le whai longa o le le tafutonu, ma le loto ma salo e toi so e fuone ni. Funai, se ale me te tangi. Mari ai. Au ai te pai mai e te a. Wā tene ia wā e no tamā. Maloto tamā. Ai alo i tāna iaki uso. Whaftai leo whatuatua wa koe ona. Na wā o toi soifua ke risa. Whaftai leo whatuatua wa e ofi le sao whainga le atua. A wā o toi tū le ke risa. Pe pese ia. Vivi ia. Ilo tātou o ni toi tū. Ia le atua no afta. O le pese le la fai.
fa mai a mai le pese tau vale kalesia paramata pe ona fia ngai ai fo i male yaso ia na wa to fa fonga mai ma to mai mo mai fo i lungo penga fa ilangi ta penanga le sunga tau simtanga luenga ia ta vita fa toe fa pe fo i male falitua ia fa le ia na wa fa sauni mai la to fa evangelia ta walunga ai fo ia la to fa fianga ma la to fo sauni uninga mole to tu manu malo Yesu lo tato wali i malo tato faola watula i mail tato taimi waiva minute wate ai nele tu la tasi isini Australia ia na tawo luma lo le au tarabo malo laval on sai o le la o mae ai ile ekalesia le paramata ia le waso ai mal ekalesia fo le o le ekalesia St Mary's ekalesia fo le ia o lo ilalo ta inga ale sunga le misionare ya tupu tanvasa ya le wa afio atu ilunga le stage a wa fo ile la tape na penanga ia mole nei fo ya so fa ptoa tawanga pese o le toitu na wo to sila atu o sabali atu ilunga le stage le kalesia le kasia le ia le ya sela to fa out time nei a lo ilalo le baba ainga le sunga le misionare le kalesia metis ia malo lama le ona sai le malo le kalesia sa fa ingata mama tina malo lo man malo tal tonu lava wa baba o fai o tonu ia fa fo i tupulanga tal tonu ia pena o tupulanga tala vo le ai ma fuli ia il fa moi o le so ia ai tal tonu ana fa pe pa au ma mai le malo le kalesia ia o taltonu ele o filfale pe ana fa pe pa au mai le mal o le ekalesia ia ai ma lo lava on sai to sunga i to simtanga luenga na yo to faltua ia fa pe na fo ia sa fa inga tama matina malo lo manu malo o esa mo i malai fi tai tunga ia wa fo ile tau tuaina o le atua malo na fina ngalo malo lava le on sai malo fo ile malo fascinoti tupu matamali fafale upolunga ia mai se fo io malo samo uma ia ekalesia metisi sai mal nei fa moe ia olea wa sauni atu le wailungo le stage le ekalesia le St Mary's ia lo fa sauni atu le ekalesia malosi po le ekalesia totele le a Liverpool ia la tole la tawalunga ina nei fa moe ia ai usi mai pe ala sila mala mai moa le malo Samoa mana ia mai le sulu mai o la matango fie mai fafo ina ua sfuru male 2 minute ua te ai nei le itu la tasi sini Australia ina u fa feilo ai mai mawalunga le ekalesia St Mary's Yeah, Malasilafiel St. Mary's.
wha lava me lunga. O le amata St. Mary's lato pese tawang. O na so ai le malato pese paitanga. Pati pati mai.
pio na fa mai a mai ia le tau mawhainga le ekalesia St. Mary's. Ia o lo ilalo ta inga le sunga le misionare ia Reverend Tupu Tanuvasa ia malo lava na ua uma le lato pese tongia ia ma le lato fa evangelia pe o nalo tuai ia wa lava hanga le toitu. La wa fionga tapa o fasina o vai akupe wa e fia kausami po. Eyo e. Ia, malo foi lon sa e lo fionga tapa o fasina ia taltonu Samoa. O le tatou ekalesia mulimuli lea wahanga atu ilunga le stage. O le ekalesia to telefoi lea le ekalesia Liverpool. O lo ilalo le tausinga le Fongers Noti ia o le ia le sunga i le tausimtanga luenga ia Reverend Fanguto Malatai. Ia whapea fo i male whaletua lale le ia Casa Lautele. Ia male mawalunga o le ekalesia i tamama tina o le ekalesia Liverpool. Ia whapea fo i se o tuangane ia au mare sulu tului. Ia o lo whenua nuai mai lawai. Ia o lea fo i ekalesia ia o lo ilalo lo ia ilfa malu malunga ale tina malo lo man malo ia pevi tawatua. Malo lava fo i lo onsai ia te o il tina malo lo man malo. Ia whapea fo i le sunga ia Reverend la au mua malfaltua ia Elisabeta. Malo lava le onsai. Aloha talo papa. E lua o pese. Lua o pese ia wata. O te li whanongo lei de pese a mata. Alo pese lina latu muli muli. Ota se mana ia le pese. Ua matua e whaatua to anga la wana whaarita reni. Ia o le nganga o le aso tu. O te tu Yesu. Peda iane. E a bea vore tu Yesu. Mai ei mea mana neia. Laso sila ia o tele fai atu so manatu fina le langa lete a fia. Laso ai tau vanga pese ia po ta fanga valia. O lo alo te tatu e karasia metis. Ia, whaftai mo e whafsili. E ta ua lava whasili mai ele anganga moni lava. Wa ese le tau vanga ne tau sanga. O se tau sanga mua nei le Sinoti New South Wales. Wa whapitoa le pese tau vā. Ia ma ua whatai, wa yele time limit. Wa si ile standard po le wo matango fie a tili ia fianga uma autalvo uma e vi ia le li me uma e mai lewo tatu mautino lava o aiele tua i sa ainga pa aiele tua mo Yesu i anganga o tangata autalvo e mafaina fuli maunga mai aiele anganga fia faftai i le sea ma fa pe foi le pule o talvo le ne polo kalame awa le lumonai ia o fanau o tangata talvo o lumonai le ekalesia o vi inga o pesenga ia ma fa evangelia o awala ia metutia awa tato metisi ia metutia lava o a metutia taua e fa hola ngaluenga fa le nganga ia fa pe foi faletino ai vi ia le tua me uma so to this year is an amazing competition. But I give thanks to the Lord. If I tell you le tua le telo taleni le foi wa ele le foi pesele uma tunei o le pepe le ale Sinoti New South Wales St. Mary's le lato tami mumu le wa lato perform. Le me lena paila famatalanga. Na uma loa le tato whamantunga, pe o le nganga o le sea, o vi inga o le tua, wa o nei mea, e le pingo fientu patas, a te vai pila nganga nei aso, e le o se tau vaanga, a le nganga o le Whawhianga celebration. Tau finga mai o te pulanga metis. Moni lava. Ia pai o na adwalwe pe duma le tala leo le tua, i tono whanau le karesia. Deanan mafua na o Filifidia ia na o whionga tala papa. Olo na o le tūlanga e lua o whaipesi. E lua o whaipesi. Ia o te le vavalo, te le vivi iatu. Tu luma whamasino. A le nganga fia ia tau ia mre whionga whaia i nganoa. Mana malo ne pokarame. O le kapua inga i o vi inga le tua.
Ya mai se fatalenga. Ia mau e vinga le tua. Mo foi dungo penga fta failangi in tau sanga se tele. Ya mai si stupulanga. Ia masava de vali tulanga vai o mo na fa ta pena lo fionga. Ma di sia ma fai fi au. Ia mato ina matina lava touch not. Ia o te fa tai foi fa tai mo le e moni lava sa noanga. Sa lele lava. O te fa tai foi I le pula o tala vou I le pese matongo fia tala pese. It's very interesting because o le pese ele any dynamics ele ni tempo markings po me interpretate o tu lava le fai talia Italiano o le matanga po le o tala vou la to fai pese mata piano o le matongo fia fo ina o le e pe o ne sa no ele o sa tau vanga a le celebration o le e mo se au taua o la so tu Ia ai wana ta utawanga ina ia lifia le standard po le ia fataua ina foi e tangata talavou ia tupulanga. Ia mese mai mo mai foi malo le tunu mai Amerika po Lava Alaska New Zealand se mai mo mai I mea lo tono to vine to tono sini Australia. Le lava e fai le tala o Samoa lava e tele na matongo fia la to pese si fofonga o matou ye fafo Australia New Zealand Amerika o Samoa le maute o ina mai ia matou le faingo performance wa masani lava ia o fa pese tele Samoa a o matou ye fafo ia o le maute follow tu I fa pese tele matou dia foi a tolo papa matou dia foi o scholarship mai nei Langa vinga e mo ia le lei me Samoa pe de scholarship mai nei ale lei nang le la ta o di sta pese le bo fe stai mita to tai lava no fiong sa mo ia lo fiong ko sa foi markulanga ko pese e wa te manatu o to pese le wa siliuna numela tasi le fa fonga le fiong tau sala ia ai ona ma fa tau sala o ia fe ngai ngalo o lo fiong o le manatu o se au lotu silinto tele o to mau le lei I tamaiti in whana nau nei. Nasa sila o whianga o mensul? Ke komo e whafkai mo rāwa ngoa. Ia o le kati komo fwoi le ala fwoi leo le wha muli muli o le ala mako au karavau. O le o Liverpool ia e maasani ai mea o whawhiwhianga whapenei o sampini whal tausanga o tea. Ia le fwoi toi au ai mai whaaranga mai al nei tausanga. Ia o te lua fwoi le mea tas ka whai tele. Ia ia sau noia moria no faanga oi ia wa fot pa ia mawalunga ida fio anga salai dua ia mole aku le fa kai kele ka poinga ka kongu I salai lua so ngu ola ai mo faanga wai ia le uma ko ngei ko lalang ia o ka ave lava na malu ka kongu mo fa kai mo ka poinga ia de le fa kai lava mo ka dimngao ade le ka ko ka ngos kemi do fiang Ia malo on sai ia ona wa fasau ni mai le ekalesia malo si le ekalesia Liverpool o lalo tsa inga le sunga tsa simtanga duenga ia po le fonga fo il fasinoti ia Reverend Fangu to mlatai fa pe fo I male falitua ia casa la hotel presteno le uso pelpani a Liverpool ia na wa fasau ni mai wala to pese tauva ia fa pe na fo I malato fa evangelia ia wa la val fa moi ne ya so ia usi mai la fa fonga usi mai la mai mo Samoa ina wa to lu su mal lu minute ona tale o le tu la lua isini Australia Lo fiona le kisia tina president o Elsa batalo fa foi le sunga I famsino batalo fa foi o ia la funga buenga ia mau tolovo taitas ia usi silsila mai mo ole atom fa yatsu Liverpool sa fuerza E tupule masa salo I le totu. Ina wale mausali lotu. Awa tupale ina.
whawenga mga luenga mamana na paielo tātua. Le whatawa ina foi e le nganga. Le alofa tunoa na polasia i te miso. Awao ta whao ta. Amata meao no poponga. Ai taua lunga i toi tu manu mano tātua. Amen. Sanga manai ele manongi ai pensai e mo vai atu no lato matrofie Talaya. Awaya kulia seina le mai le mutso le sumamau. Oh,
whakasai. Wa nei le tue tū ma le unu. Amuia e lewa ai mai ate au. Ai tali tonu mai pēla atu. Io o tō manuia. Wata tu Yesu! Nau whamai a mai wha e vangalia le ekalesia to atele le a Liverpool ma lo lava le onsa I lau sunga le tau simtanga luenga I po le fonga fo I le fasinoti Reverend Whangu to malatai a me se fo I le presteno le auso ia casa lau tele ma lo I o le o whasao ni mai Liverpool ia mo lato pese tau wa po pese to ngia fo I pe ona masanyai umal pese tau wa o lo wa iai tato ma lo wha lo ngia I tono tato ofisa ai usi mai pea lau sila malau mai moa ina ua toe. Ona minute, ona tale le tulai dua. Let's go.
Ia, malo lava le onsai, ia, na wafa uma mai le pese al ekalesia Liverpool, pe ono to fa fonga mai ai. Ia, taluai o lea ua iai nei tato malo fa longia. Ia ai mole fa malo le sunga le tau simtanga luenga. Ia fa nguto mlatai, ia fa pe fo ile prestene le auso. Ia kasalau tele male mawalungo le ekalesia Liverpool. Ona o tapen penaina o lato fa moe mo le yaso. Taluai ona o lewa la fionga tapa fasina. Taluai o lewa yai ta malo fa longia isa fa talo fa ta malo. O te whātalo whātu I lau talenga le I polo tō whāwhoi la vea o le rio le tū. Le ngata whoi tū lau lava le sua whatuala. Tō lau o lau wawhionga po o lau talenga whoi polo tō whā le rio le tū. Lea sa pio tisi o tangata tō ala whautamo le kare se me tisi tono sini. Nisi mea o le awhi vislau varsu mo le ono. Po le varsu malima. Le mamao lo loa atu. Fia na ngango tato pokarame. Whalau I loa atu mamalo le tunu. O le toa manu sa I nā teimi. Pena e sau nope whetalai fo ilo talenga na vea I tu sa ma tu langa le mtanga me le karesia. Whaftai. E o whionga I tapa au whasina. E o whionga mal. Ia. E whatalofa atu fo ilo whionga. Ia meise o le whatuanei. Tu sai voi ma le walau dia whalalo lo ni tangata. Ia wā le sina tanoanga mo pupu mo le whamu moe. Ia ma lo se fua ma lo fo le langi ma lo to wata. Ia ma tatonu e ui ai na pitia ma maua ala. Ia al finanga lo lofo le tua lewa. Tau wai manu ma tato whelo I le langi ma mama le soi fua lau le. Mo e lei. Pa ia ma whaingata ia e le autaleina o pa ia I tu mau e whawawau. Ia whawtai mo le tato whelo inga ni aso ma le whawsilfo. Ia moni ale saunanga no fionga. Tu sai ma le whamamoe o le tasi lafe iwa sa lau. Ia. Wala suma le lima sa to ai taunu ai e Australia. Ia ma tato whira I fo I peo na tato iei le kalesi mektisi. Le sa tato iei fatasi a sunga le I tausimtanga luenga sunga ia Paulo Lesi wau. Ia le sa tato iei fatasi ma lau fionga to le foa. Ia po lau fionga fo nunu mal. Ia le sa tato wati na e fatas. Ia, wa adwese le whaiwhiau ia Paulo Lesi wau. Ia, si tia maia sunga ia tulimanu tasi lea toa manu o le au whainga luenga sa tato ngā lua tulimanu tau tua. Tu sai fo me tato ngā luenga. Ia peo o ina tupu tele ai fatasi ma le alofa ma le angale lei ma le so sani mai o le tua mo tātou. Ia sa tātou tau mwhaia le whamoe moe. Ma e wale angale lei o le tua mo tātou. E ui ai la ina, iai fwoi na I whatia. Ia I oi fwoi me te tunu lei se whaiwai asa ma se mau. Ia tātou te ioi me te tunu sa la lafo pe ilu mo le tua le whamoe moe. Ia lewa tupu ma matango whiringa duanga le tua. Lewa tātou wawai atu masisi latu lau fionga ma. Ia basi fwoi o le tumatai nei o le ofisa. Ia lewa matango whirwha mo tātou iai. Lewa vai e sulutino le leola ma le tupu le e ka le sia me tisi tono o nei tafa le rolangi tātou iai Australia. Ia tali le ma le whalalo. Ia le nei. Ona o le watu lai mai a le whionga skorsipi mo le lauinga o tong. Na si atu lo ia Mike. Ia. Malo whaftai. Tai lava la vea. Toi mau fori si sta teimi o luma. Le la si atu lo le di famsino. Mo le aso. Ia lea o fai musui o le sunga le pula o Ongirsian, sunga ia siaki. Ia le sa ngafa ma le famsino e no le tau vanga. E moli o toi whaftai te. E ia o no whawhiangainga.
Nā le po ia no fa presidente mo fiso au te voto i tasi. Ia manu mo rungo o tupulau tala vau. Ko e ua whai ma ongo au te rene yaso. Sau no atu komite e whawhitai wha maroi tā penanga. E le lawas tā penanga e le i whakapole on te pena. Ia no le naunau umai na ia. Maua le manu maro rene yaso. E fia whale ina furi a ngā whawhitai tene. E le whātua tuanga ua tuina mai e le fionga le lisea. E whai o mata ngata whatau wa ai. Tau baba ai ma mai tau. Ia angam tā penanga rene yaso. Tupuranga se whai whatasi mea le au tua le aso. Toi whai tasi. O le anganga foli nā o le whamsino. Aua tau te masal salo i se i unga e watu. O le alawa le unga o fina ngalo i ele pula o Ngerisiana. Ua toi tu i e suri a so. O le mata mai le tauanga whai mulia. O no le sa fina ngalo le te mal snoti ma le pula o Ngerisiana. Ia whatau vanga le nefa moe moe. Ia lana le afo e no fauta ma sila fia pai o mafutanga. Ia ni vaenga sa vava ai e whamasino. Ia mata i tuina ma tongi e ne aso. Sa vava ai le tūlanga i le maua ma le tāna tasi umo wha moe moe ngā whaetangia. E le ngata fo i nā sa vava ai whamasino. Ia po le asi te au nei toi tū. Ua tau mamori mai mo nei mafutanga nei aso. Ia ori si vaenga sa vava ai ai le whamasino. Ia po afo rima. Ua o le aso nei le tātou ta ua le aso fia fia o le kalesia. O no winga i tauna tātou maua fo i le amango le fia fia. Ai leo le whanoa noa. Ia mal vaenga muli muli. Ia sa fia tūru mata i lako e le lau whamasino. Ia mal nino a tātou upu. Ma tātou pesenga, e mumori mai ai te au o te tūmara ni whamoe moe. Ia ona tau ai e, o le sunga i pulau talo, ia iste me tau longo noa vātu le mata. Ia ai tau le langona mai mea sa mai ai. Ia le whamoe moe o tāpenanga au te vau. A o le ia watu wala maka. E tau whaina watu se sosani a whamasino e kulanga tāpenanga tātou whaerongia. Ua le tue nāma la ila le vai tau ua alu luma soi fuanga. Ua la fo luma la tātou whatinonga. Ai le tua ia le vaenga le anga i se whamtalanga i unga i tāpenanga o mea o me whai whaiti o instruments i whaunga. E tā ua. Ai fia whafonga mwhanongolongo pa i o le mafutanga. Ia i le maria o tau si whafonga. Ia e mori mai ai whiau tā ua ni toi tū. Ia tai tono rawa ia o le o tisi sosoi e tūlanga pe a o taino tātou pesenga. Ai whafonga mai lo, ia i le iunga neo tau mwhainga. Ia sa whia mai e le mafutanga ni aso. O le au tala vau la tātou amata me pito i lalo. Nei wā o pito i lo. Ia ai le manino e whafonga mai lisi vaenga. O le tauvanga whaerongia le nei. O le autarvau o lantou moeina le tūlanga sfuma le wha. O le autarvau o Kepramata. Mai se pakipaki makawa. O le tūlanga sfuma le tolu. Ia ua tūlai mai ai whaerongia le autarvau o Campbelltown. Tūlanga sfuma le lua. Ia ua tūlai mai ai lau talvou mai makafa. Mai se pakipaki maratawa. Awa lava tau te masarsalo le unga kamsuna. O le unga o uma wha mau whainonga ina i saini le fionga le lisea. O le tūlanga siku martas. Ia ua manu mahalo ai lau talvou o Penerisi. Tūlanga sikulu. Ia ua tūlai mai ai lau talvou mai Parramatta. Tūlanga iwa,
e o tu lai mai whai mo nia sa ka pena ina tātou la mua mai Canberra. Tūlanga wālu, wa tu lai mai aina o talavou mai sini. O le tūlanga ima, o tūlanga fitu, sorry. O le tūlanga fitu, wa tu lai mai aina o talavou St. Mary's. Tūlanga ono, wa manu malo ai le talavou mai mangatuli. Tūlanga lima, o manu malo ai le talavou mai Pelekitone. Tūlanga wha, e au soso mai ai le talavou mai Penistone. Tau baba aia doa pe pala ngai pasinga ni o diskusi pula pula. Ole tūlanga tonu, ua tu lai mai lau talavou Poniriki. O le tūlanga tua, i o manu malo ai lau talavou mai Liverpool. A lau talavou, ua tu lai mai le tūlanga mua mua, o le lau talavou mai Matualfili. Pati matanga. Tūlanga maftanga toi mai tas ya au tuol maftanga. Ya. Paman watu ole au tolvou leu pa watu ni longa. Ole au tolvou mango vena e tūlanga fitu. Tolong fitu, amal waktu yang semua tu cinta orang. Ya, orang kata wow main tahu bang apa sih? Oleh, pese satu ina tu mur satu tahu bang. O se pese whaingo fia. A sila le mamalo le musika po e la tuta o ina tatou pese. E le ai aman whailonga se tele tono pese le. Sa ia ilo whātou tuanga o lako misterio lea sa au nofo maa u la sol nei. O te fia whanong longa, ise au whai pese. La tau te mawhai o na whai nisi suinga. E whamatala ti le lea ngangon pese. Whaftai tere rei lawa sa whai pese ile i si nau ina i maro. Ai peo le ngangane le sawa wāne. Ina ia mawhai. Ele suia inga po variations i kukongo le pese. Ona toi whamarosi mai. Le whi au ma pese. O le aso ne o le aso fia fia. Au le tere o isi pese. Ia tere anu no foma whangwhangu kule o talvau. Au ai te tau whao le whai mai pese si a talvau. O isi foi pese, ua tele mawe tele. Ele ai foi se fua o irunga le pese lea, e fua i rung sao sawa. Ai sa ia i rota i tonunga i la musika. Le anga a tele mawe ai le lawar mana. E o wa mole atu si upu tulo. Mena le sa mau le asol nei. O le tele i o upu sa ta fia wha alongo ai mana wa tonu ai la leo fai pese. Ma fua mai, ua se sela, ua matua mawe ai la le pese. Ai pa reni le pite sa wai o le tempo sa wai pese. E lava le i al mana wa. O
si pese o matua hawa. Toi titi toi maliu Yesu le awa. Ai haftai tele a. Mo ta penanga ne yaso. Ai hafonga mai. Ise unga o fina ngalo e pula o talvo. Mo le tau vanga pese ne Yesu. Tatu amata mo foi kutunar. Ora foi pese o mawaina tulanga skul mal fa. Ora foi pese mai penerisi. Ora foi pese tulanga skul mal to. O tulanga mai não foi pese mai pelektonia. Foi pese tulang skul mane lua o tulai mai la foi pese mai tambo tambo. La foi pese la skul mane tasi. Uma malo ai au telvo mai mangtul. La foi pese tulang skul. Eu man malo sia foi pese mai ke promata. Tula mai pa, eu tula i mai la fai pese la te vou mai makafa. Tula mavaru, o tu sai au fai pese to lua. La fai pese mai St. Mary's, ma la fai pese mai Mongo Vena. Tulang fitu, ya utula i mai la fai pese la telvo mai Parmata. Tulang ono, ya o mawena la fai pese mai Makwar Fitu. Tulang lima, o man malo ai. La fai pese mai Canberra. Tulang fa, o manu maroi au foi pese mai Sini. Tulang tolu, e o tulang i mai lau foi pese mai Liverpool. Tulang dua, o tulang i mai lau foi pese mai Penstone. Malaysia mpini o nei tawanga pese nei e se ta lua atu no leiva o manu maloi lau telvou mai Poniriki. Ia unga leo se vai o sunga lau telvou ma tu tangata ia tau whai ma te tuwha mo e moe tu kuranga ne yasu peta ia wa fina ngalo le kula o ngerisiana ia fia whai fai se whai longa i se au telvou ua maua tongi o le tū whātasinga po le sampini au o le tātou mawhitanga ni tau sanga. An mea lea, ma loe le mawhitanga o lea le la ua tua tūlanga uma. A laua tūlanga, na o lea o tala vau o la tō mua ina le manu ma loe tū whātasinga. Ma o lea o tala vau ua sampini au tau wanga pesen whai lia o le toi tūlua awhestu mleiva le mawhitanga sinote ni usau lese o le au tala vau mai Poniriki. Se mais pat tele mano mata. Ya, o se tau fai no vai lea. Ia o fau sinonga. Pe tasi ale fa mo mole la sunga le tai komiti. Sa fino ngalo foi ku au telvo. Ia fai se tongi mo le au telvo e mana ia tape na ino toninga. Ya. Ole au tole vaua manu lo e toninga o le tātou tau vanga le tau sanga. Ole au tole vaua mai mapu al fidi.
Ya. O se tau whainga vai vai lea le lau al whamasino, sunga i pulau talvau o mātou tangata. O pulawa lea tenu, e le mua umani wa. Toi fotu foi maalama i lea tau sanga. Ia e toi tāpena e tātou talvau. Ia se nganga haftai tele, ia ua tini matau lau o ni whamoi moi. Ia tau si eia le. Whai unga tātou mawhitanga, ia ngā leile li. Au lei o tātou mātua sinoti. E nane pa i le sau whainga. Mano lau whainga wenga e maisa i roa roa tō pulanga. Ia manu e tere le seka. Haftai. Alo, alo sunga e whamasino te mai se pas patele nā tātou mawhitanga. Ai molama. Ia, la papa ve roa ia manu moso wa vanoa. E tu so le whata nunga le pula o Ngerisano o te whaia lau ngā tonu al katou mawhitanga. Mele le tau au ina ipu o whae longa nei asu. Ia e whai musui o le komiti. Ma lau whaarau atu i rau whionga i tina sinoti. Ia te sumai e tau au ina ia whae longa. Ia mo au talavau o manu maro e nei tau sanga e tātou tawanga. Nele para watu le Presidente le Autovoa Mokrat Fili wa Madmalo ile Vanga Tanzania sumai ko alo ku pailona Ato silsila mai ipo o tua au ma yo ia mo mori alo ia mai foi tau song foka a fista tau tau ise au ma yo Te mas pat ma tala Wala watu le Kristeno la utelvau Konriki la toa mo waina whailonga mo mua mo tatu tau ngā pese Yesu mai utara mai Tau au le nei La toa mo waina tulang mo mua whailonga tō ninga ya sumai ang aula o whailonga ya te mas pat mawtanga ya male ipul nei o tu what singa ia wala watu Kristeno le au tō lvau Penriki ia sumai o kan mai hau ia tau aula tu whailo malone ka tena malo poile ia tō nei asu kono whamoi mai ia kaftai tere le o tēngo tuna slot ia o mea tere mawhkau kaftai Lewa saunoa le whamasino le whai mā. Ia o alisi ui o whamono i leasu o o whaftai tu sa tāpenanga. Ia mā pesenga, ia mai tuku mā wale tātou whamonoe. E le toi whasiri fwoi se whamatalanga le whenitusi. Ia mā kumiti. Ua mai ala tāpua inga le teimi o tea. Ia e le manatu o le a whaumausa whamatalanga. Ia awale tāpenanga sa haloele tātou te tai le whionga le lisea mo le toai le whawhataitele ia wonga sa ngol whenutusi le taimo tea ia whawhatai te tāpena ia malo fwoi te sauni i lau whionga le lisea le taitai sinoti ia mo le manamanga awale le ngalo le tua le taimo tea le mea lea ia ua tāpena ina le mawhitanga ia le te tusi
ia wale taling no lau ma no fiona le sea ia e tasi le afi tala o le fasauni ia no fiona ia malfainga malanga i Samoa ia wale fa mo mo pe se te fir tatu sinoti ia o lo pa seselea ia e tasi le afi tala o le tapuinga i le suma le stene le usu farfana sinoti tina ya Maria ia le foi fasauni o alfa ngamla ia e tasi afi tala ia le me alofa o saudia e tatu o televou ia o suma li famsino sa fera na rema fita le yaso ia faftaitele ua le manatu lava le firma le lisea ia o san fasa o alfa ngamla Wesley le suma le Scolsipi ia e le masirau talan na fa faftaitele mo na rema fita siaki suma le pau televou ia e lima sirau talan fo i tus ma lo faiva le yaso tato mafuta ma tama marolo pemel ngamai Fred Samuel ia o sangia o televou se me alofa mo suma tama marolo e lima sirau talan ia e fia o televou le whaama popo mai o pia te sauwhainga o whenga renga malolo malo saunia o televou na te tusi whatawaa se lauta la mo le te mai a sawai loto o le sunga a le 40 se loti e whapena fo i se lauta la ia o le Maya e Sauti Salem se lauta la ia ole sumaya la au mamua e tasi se lauta la au mamua le kulwatu ia ole sumaya Robeti e Noka Robeti ia e se lauta la fo abikua ia o si sina malolo ia pevi tutua ni musutala ia o si sina ia makurito foia apena foi o longo taya o pola ia o si sina ia vailua Bairua ia mastima ngase ia soti ia ona mai aile famo ko liasu ia ale tuatu la no nei le finalisea te tai sa no fa umor tatu wasu ia o tatu malolo ia ta sanatu le pereino le tatu fale au talo bongo la tata mai nei fa mole pa mole wale ta pena lo le per te foli i mo le tsa ia na te foli ai la wan ma after ten Wai lungo le tua le ngang whaftai ni yasu le foi wa sau no atu e li whamasino e moli atu le ngang whaftai li pai o le au whainga luenga mo la tu whalitua ai mese foi le sui tau sunga i prestene au tala vautai tas ia e tai nane le muli au ma se ese o le tatu au tala vau e tusa mata penang o le nei yasu fia e vavai atu ina o tupu pea ke riso i o tō whinangalo mō tātou roto e lafo ia i a tātou tanga ma whae mga lia ai mese fōi o tō lau whonga fia a wā tātou pēsianga i nei asu wha mālo i sau whainga i a te o tō tamā ma tina mālo malo a whatai o lo tō wau ai mai i nei asu o whaidawa ma whaasiringa mālosi o tātou wheau ma ngā ruen mālo le ono sa malo fo i lava papala. Mori atu le ngā whaftai tele ko ia komiti, a wāle whafoi na le pokalame o le nei asu.
ai fi fa mawina fo i nganga fa ftai tele sunga i fa masin o fa masino a mi tonu ia talo na fai tau vanga tato fast note aftai dua loto te tele ia o le ta ua leo o le foi po kalan ia tau fi nau mai tu pulanga tala bo ia fai le me ngata ai le mafai mai tonu a fa masinonga ali fa masino re neias a lau foi vava ai ese le mata mo fio o tala bo tai tas tulanga ese le neias ma lo ta pen ma lo foi e lango i le tātou wha moe moe. E fia wha mauina fui rea nganga wha fitaine le whionga i a tore a whoa mane. La tō au whai ngā luenga mo lo tō si la fia o le nei pokalape. O lo o live i lunga o le YouTube. Ia, a o le aso tofi o le vai aso lea. E atu wai i le TV tolu i Samoa. Ia, e mai mo ai tātou watu nuku i tātou pokalape nei. E ala i au waunanga o fufua mai, e na whionga i ato lea whoa, tapa au whasin, e a whaafitai tele. E ala ese ala e vi i ai lea li, e ala i lau tō waunanga o fufua mai, e a walawa le lumanai manui o tūpulanga tala bobo. Ai la lango whaatasi fo i mare mata ngō fio tape nango le nei asu. E a awa ia le vi i e tātou, ia vi ia le tua o le na afuai o na whama i te mea sili no tō whina ngaro i na o tātou taritonu ua toi tō lea li e leo i nei o ia a wa whai o ia ma lea li o le toi tō ma nei ala mori mau o le tusi whai tau aso i le aso whaleike o le aso ala nafi se i o mai ala nei aso o pua ngā o le mesia o tātou o tangata o le toi tō so se tangata o le toi tū e le masa o salo ua toi tū le li. Ai pawale nei, na ni ngalo i atia. Mo le lumanai o le tātou whiau mane ngā luenga i toi te talo atu. O mea lama ia e tāu wale swafo le li. Ia e tolosi e foi le lenga o le tātou whaaloalo i le atua. E teimi ua tātou le whaaloalo ai. Ia ese a teimi tātou te fai ei mea malie. Ai a o loi teimi o le atua. Ia, awe le tātou whaaloalo le atua lea ma le atua lea na mana waina le ora. Na ia whaafotua i ora. Maua i le tātou maros. E a fōi o na toi whaamanuina le nā ora. Ia o te toi tataro atu. I le mamalu o le tātou wautara wau. E mese o tō mātutua. Ma naia tāpenanga nai tamiti. Ai toi whaaleanga e tātou, ia, mo le lumanai o le tātou whiau mane ngā ruenga, ia e le whaatonuina le matapia le manaia. A alo whaanga mo le pō a wale mamano o le tātou whiau mane ngā ruenga o loo mata ngai o tō walo ma tātou whanau. O le lumanai leo le tātou whiau mo atai au. E au ina a matamea i tātou mātutua, e whaata oto le ala fua mamano. Ina ia ora, ma tangia, ke riso i le soifua ma le ora, o na ia tātou whanau. Ai whaftai tele mo le nei asu, whaftai mo tāpenau, i e le mua umani wa. O le meta ua, e toe fotu ai o tātou amanga whinau, ia mo le lumanai o le tātou whiau ma le ngā ruenga. Ia whaamanu ia tele le atua e tusa malo o tō wanga le lei, ua whaia mo i mātou, ai mai se foi ko i o le au whai ngā ruen o a mea ua whaangau i toi whaatūtumu e le atua. A le a tātou whai, tātou tūtū lai, tātou pese le vi i ngai ua.
se masalo i o mātou loto. Ina o mātou tali tonu, ua toe tū o Iesu. Lea ua tangia e wha tinonga o le nei aso. Lo mātou wola tali tonu i le wha o la tanga na e ta pena ina mo le lalolangi atoa. O le a mātou ta ape le nei aso. Turi muri au ina le soifua mo lo mātou wola. O ala o le a mātou wia o iai whaingatā ma pua pua ngā. Ai mātou te wala au, tātou te malanga whātasi ma oe. E sao mauri ai o mātou wha moe moe ngai le nei vai aso. Tu mau mai ai o mātou lunga o malawa le manuia oe le atua le tamā, le alo, ma le anganga pai. Nei se i o ai le whaavavau lava. Amen. Ko whoranga mo tata o tala ngau i Mapulu, ma Penistone, ia leo sa wana mai whanau tuso sinoti, ia whamori e teo tatu ho whamori. Ia o le whai unga nā o le maftanga a le sinoti a sini Australia, pe o nalo ia nei aso whai lunga ina ia pol nei fo ia sa, ina wato e lua 15 minute o na tale o le itu la tolu na to whaafonga mai i la whai unga i am whamoe moenga fo i o ne ia so ia vi ia le atua whaatele ina lona vi inga ona olona anga le nei whamoe moe pe ona alo atu ia ili e kalesia ia o lea o ngā solo fo i ainga ia wa mae a fo i whamoe moe pe ona whianga ia i ne ia so malo lava fo il on sa ile malo le tunu ai mai sa fo i ole malo fa sinoti i turanga fa du peina lo fo il on sa i pule au talavo sunga le ya Reverend Siaki haini ia fa pe fo i siona fa le tua ya muli auma ia mole tapena ina fo i nei fa moe ia mai sa fo i le scorsipi di ya Reverend tupu for sa ia Reverend Wesley tupu for sa ia e pei ona sauni ai fo i nei po kalame matango fie ia mole ia fia uma fo ia ele mo uma ni va afa mai le sko i ia ai malo laval on sai male tawatai malo fo i tautua malo fo i tapuai ile nei aso ia o lea wala atu tatou video i lea fionga i sea. Pia fo i lea fionga i tapa au whaasina ia wasi sau noanga lea fionga i sea. Tu sai fo i man mei wha moe moe pei o na alo atu iai. Ia lea lava o vai atu o sulo de tino i le matango fie ia malelale lei mai fo i o. Au na tofia lea tua nai tina malolo man malo ia pevi tau tua. Ia malo lava on sa i pevi tau tua. Ia whapea fo ile ole nei fo i fasinoti ia peiona a mata mai lava ile sea ia le sunga ia Reverend Tulimanu tautua ia male tina malolo ia pevi tautua ia peion silafia wa fai ilangi le folaunga le tama malolo man malo ia Tulimanu tautua ia o ia lea ole wai sea lava nei o fasinoti sini Australia ile tau amata mai ngol nei sinoti ona whamawai ai lea pe malolo pensionai ia le tamam ia Tulimanu tautua whapea fo i pevi tautua ia ai tula i mai fo ia le sealo na lua ia o le tama ia whau unga longo vai malwhaitua ia wauita e iai fo i nawa i taimi i le lua fe malelima e iai fo i nai whawhita uli tula i mai nā taimi lua fe maltasi se ia o mai lua fe malelima ia o na suia mai loa lea o le tatou malolo ai foi ia le tama ia whauunga longo vai ia ai tula i mai ai ia le sunga ia so wha muripola malongo tai au muripola lato te tau aveina le tofisea se ia o le coniferenisi so ai i le lua fe malelima nganga i lua fe lua fe maleono se ia ato le fitu tausanga ia o le sealo na tolu le na o le sunga ia Reverend Halefoti se loti ma le whaletua ia se wolotoi i o la ua la satu lai mai i le sealo na tolu a whasinoti i sini au se talia nei. O na sitia lea o le tama ia Reverend
halafoti se loti ia ma le president au so ia se o le toi I Brisbane atu la I mai ai le sea lona fa I le lua fe ma le sfulu ma le lua Reverend Sava Iloto ia ma le faletua ia Perise o le lona lima sea lona lima ia le atu la I mai ai nei fa lo va mua ia ma le president o le auso ia Maria va mua I le lua fe sfulu ma le fitu se ia o mai nei tai ao Whakana me lau whionga sea per tai tai po whasungoki e sini New South Wales. Se aso sili lena tāua. E le ngata le aso maliu. A le aso o toi whapoto e whanau, aron whanau me tisi. I lalo tai tai inga lau whionga sea. Ia mamuri yeso whaftai da tinu. A wata pua inga ona sa raivu tato whamoe moe. Ia tūranga foi. Ia miso saunuanga e tusai foi whala ai ole. Pa ia mana malu o aron ma whanau an me tisi. E lo I te tonu le rafu ma moe neten. Ya, muli atu le whaftai tele I lawa whionga le. Ka pau whasinga, lawa whionga tole foa. Ia, tusa fo I mare wha moe moe o le nei asu. Le ia no leo e whai ma whonga o le. Pa ia o le nei whasinoti. Ai mese lava le wha moe moe o le nei asu e alai. I alo ma tukulanga lalo vaoa. Ale kalensia mo le lumana. Wa le wha mana tuina o le. Toe tu manu malo ke risu. Ia, wha malo le, wha fonga whitai pa ia o si tātou watu no. O e o loa, maua maile nei wha salalaunga. Ia wā lava le wheau moli moli. E pei o le manu lauti o le nei aso. Ua, aua tātou te māsaru saru. Ua toe tū le li o le whaola. O le na saunia le tongi ola mo I tātou o lana whanau. Ia, tānu ia ia whai lea ma lui tau o tupulanga taravou. Ia awale manuia mo atai au wheau mani ngā ruenga, whaftai tele. Whaftai lava, te tasi lava lau pisi lau whianga le sea, lea wanga ngā I ruma, o se te mua lea o te tonu whao, maripo kalame to tonu. O te loa lea avea whapea netu langa mo lea tau sanga ma lea ngā I ruma, po na paunisa tau sanga whapito ai pele ai. Ia, o lea ngā lea e, nau lava e avea fo nei, ala leo e whai ma, me moli atu ai le whina ngalo o le atua. O le anga foi leo o le wheau moli mau o le au kerisiano ia. E moli le wheau o le toi tū. A wā o le tātou le anga batausi. Ina i o tātou sawa vale e tusa maala o le ali. Ia e whaftai tele mo le awanoa. Ia whaftai tele la le mwhaina o a mea atolo te mino toa tele mamalu o sunga I whawhengai ngau lo fia maua se awanoa mo lo sunga sea. Whaftai tele lava. Whaftai wharitali eino nepo kalame o le Cheney Far Foundation. Au nai a wā fo ia le ngā luenga lo ngafa malawa whionga. Ia e meise tātou whasinoti, whaftai tere rawi ia le atua I lau whionga sea. Ia, whaftai, whamanuia fo I le atua I tusar whiau mana ngā luenga, whaftai lava. Kaida. Ia wa toa sifunu male tolu minute ona, toa sifunu male fitu minute ona tāle o le itu lai tolu, ia o lo o whaatartal noi na pia le marwa le atuno, meis fo I la whionga sea. Ia pe ona o tau whaafonga mai ai, ia o sau pailan sau noma. Mamalu I luma o le tātou atunu nei ia mai so lau mai mo mai runga o penga te whailangi. Peanga pidi, o tūnanga ne o iai o leas o te tū. Ia o te lo pia o lo whionga lea na o le pese o le pese o tō. Ia o te le whē tū se tala. O lei lunga le tū whā, tū tolu, tū rua man mua. Ai ui lea, o lea nganga o leaso o te tū. Sei whaisino whamtalanga e se na ngona wa maua fo I alo ma whanau tātou me tisi netau sanga. Whawhikai lau whionga kura foa mo le whawhisiri. O le ngau ka inga o le karesia o lako kupulanga waka e au. O le whamoe lea o le ngai aso ma le kulanga ngai ai fo le kōwha le whionga le sea. Inga ia whakingo inga ngai pō kalame. Inga ia kaumu whai mai kupulanga o le karesia. O le nganga o le ngai aso. Kako wabaua uma kupulanga le fia nge aso. Lako whaafikai I le kua o ngā wabau mwhai o ngā bōr nge awangoa. Ia lako ke whaasoa ai le ngā duenga e hala le ngā lugua kongo le ngā duenga le karesia. Ngā duenga le tua whianga iai. Mo fia kupulanga. Moi le nei. O le mea le lau o la ngonga I fo e mākua mo la whainga duenga. Le nganga fia. O ngā o kupulanga o lo lako enjoy le whamoe bōr nge aso. Moi le nei. Ma lako fia whaakingo le whamoe moe. Ia molo lako wia ata iau.
Ia o le nganga ne ka le koe mawhalalo lau fionga wha. Ia, whaftai lewa te le whaoa, te mi atoa, lau whiongang whidi ale me, whaila whamatalanga, o le support, pe o tama ua, po le te mi o te saunuanga sunga whawhenga inga po tausi matanga ruenga, o le autola vau me tisi, mai alai titi, se yo ono to ina, le ua whaalia nei aso, ia, o le nganga fia na, ia leo whaie oe masuia le kāresia, me se po tausi matanga ruenga, ia whanu. E ala le fa moe ia te aua ia e leo se tauwanga pese mo le sili a tauwanga pese ia mau ai whea whani o le tupuranga ia o le wha moe anga to le whoa ngei Paul Kalame inga ia fia kupulanga o le kāresia e lango wha moe nga uma e mese o le au mai kukongo o le loku inga ia aua ngei ka inga i kelo whainga kāra ngi o langa o lo kapea ngā wha inga i kupulanga o kaku atunu. Ia o le ngai aso whawhekele i lau whionga ka pau whasinga. Ia walpo kalame marwha o inga foi o lau taimi. Ia e la lango wai whamoe bonga le karisia mekisi i kongo singoki nge ngiu sa ulese. Ia bangu ia kele lau whionga. Bangu ia foi whamoe bonga po kalame. Kaku koe whenua i se malama o mua. Ia, whamaunia tele le tua no pili. Ia, le la whasol tatu pakalame. O le tole fo i usi o lo fia whenua i a teoe. Ia, teimi nei. Ia, whamaunia mai ar tōra le whanga o lo whapenana. Ia, oke. Lofa mwha karo whaku. Whamungia le laso koe kui. Ka le sia i Liverpool. O lo suai le sunga ia whanu makasa lau tele. Ia, o le fonga foi leo singoki. Ia, male ka le sia i kupu mai. Ia mese lau whainga ruenga marisa whainga le karesia i kongo sia mako foi mkanga ruenga i Liverpool gai manguia le seta manguia foi koe ku ia lo whangia le tua le whaamweboa ringa i aso inga ia ulu mka whalau whingalo moloto le ngā ruenga maka ngō whio le whaamweboa ringa i aso ia o le kalaku le manguia kele le koe ku ringa i aso ia so i fua ma ia manguia whaftai whaftai lava ia whaftai lava ia whaftai lava laula Ia talenga na ia anga fili le sa sa no mai pe ono to fa fonga mai ai mai le kalesia malo sia Liverpool ia olo fa tal no pele malo sinoti ia fia uma tangata uma ina ua fa no ina le fa moi Yesu man malo ai to manu malo mali inga Yesu tape na ina lau sunga tai paanga lewa pa ia tau simtanga renga mare kalesi e poni rix matupu mai ia ma lo le tau o le tua vi inga o le tua e te le ma lo le siva padanga au ma lo vi inga paina sa no tasi ia o fa fonga le malu le tunu se na ngona wa mau e lau sunga tai ia e momo no fa afta ia tu lo fionga tapa fa sina o fionga to le foa ia ona o mai foi matale ni wa saunia ele tu e fa ngai nai lo so fu e tau tu ai Samoa e uina ele fengo fiona pese ia yo vai no es ia e malo le alanga o le fa sili nei va ngole aso tu so foi male sila wa mata ia ele o winga ia o le tu so i fuanga foi o lo tato so i fua mo lai e matau amia uma ile tua e foi le tu ona ia ile fa mo o tupulanga talavo sinoti male kalesia o o to tu Yesu e awal ma salo ia wa foi fam sinonga e fai le lalo langi ia o le tua fam sinton ai tu sai mal fa sili ia o le nganga fia male lot fa tai fionga le lisea ia mal tai ngol sinot to fa foi wa e wa tasi ele fa mo le nei tu aso ia mo sila fia o le mato fai pese e ia ni ona fai longa o le musika le sunga ia tau papa tupe tem yang ia mo le sa tapena ina le pese ia mai se foi ia le tasi o afine o lo taina le piano tu sila tuala ia o ia foi ona fai longa mo le taina le piano ia o te manatu foi ia o se vi inga le fa ia le tua o ia na i vi le tangata ia e vi ia le tua ia ona o taleni manga va e ta ua le fa nga tau mo le tua ai le o langi pe o tali atu le tu sole fa sili le fionga tapa fa sin fa tai lava lauli le ataua le manatu te le se di watu ina ua maa e le pese oto sa musu mai le tlenga ia laula ia tau o fe atu e sa walu mo vai fai pese le ana walu fa matala fai pese o au pese
ia e la bea mana pito lunga o ngale nganga to tu o le nganga to tu le wa mate to e kalesia mberto fai pese le tupua sa ngatia e le sunga e le famasino ia pole fionga foi o le skolsipo le kalesia le wa mai fa fora na tupua wa mate o to e mo ia le lei mo fai pese peia esse le fai na pone riction o le nganga to tu le ke mi le ka o fiel pese koe umal pese koe kilo mai fai pese e mai ele spidi or koe ku ia ale fa mauinga te manatula ia aven man malo le tau aven man malo marota pena marota pena lo sunga tai ia bodia lo fa anga to karesia e me se foi nai no isa mole atawa ia po sunga foi ia lauli ia na fa solo foi le tato na interview is foi vai ngolo fa tan mai after tele lo fionga te pau fa sina mole avano wa maua mo na whaftai le tua. Awa nei vi ia le tangata a le vi ingai fo i le li. O le auto mai ma le poto. Ia mai se foli tō whamanino e a fuaita leni manga wa. A le nei awa noa ia whaftai fo i ma mori alo whaanga. Kau mātou mātua whaleanganga. Le fionga i le sea ia whalo. Ma ria wamua. Fau te pena wasa mua ma le whamoe moe le kalesia. Mori foi alo whaanga i le tapua inga nei o mātou mātua. Ma lo loman ma lo ia soti ma uktaua soti. E mai se fori tina mtua ia wat foti o lo tapo i fai vai fanua ma inga ia as whaftai foi e vi ia ile atua i tupu mai e mtamali o le nei foi mtanga luenga i Poniriki ia mai se foi ona ia whanau o alo mo whanau o le mtanga luenga ia o se whanau tō tino le ia tia o le tala le nei ia momo onga masawhia whinga o le whamoe moe sa moae ma le whaafonga mai e ui ana mātou wau mau ia tunu ese ia e sisi ia le whamalama ma ai Jerusalema pe o Samoa lea ia whaonga ina aile anga maa o tā leni ia mai se foi o le tō mai ua maua ia mo se vi inga o le tua ia whaftai tele mo le awanoa i lau fionga le tapau whasina ia manu tele ina u whaiva mga anuenga so i fua mai amanuia ia pa maruru atu le fionga tausi mtanga anuenga saung ia le anu moli atala nganga lauli o te tali tonu ia leo whaafonga marita to mtanga renga e le lava upu e whamatala ina nganga e mo i o se tūlanga tau wanga pese le ai o le nganga to e tū ia o fua i ato le tua credit ia mawhamau nianga i lunga to whai pese ia fua i le tua ia tele lava nisi le leo le lei mo luma nai ia ola le kadesia i lau sunga tai whatai tele lava tali tonu kuewa lau sunga mtanga renga vaengo pa ia mo sa mo o le aso nei, o le aso toi tu, te manatu. O menge o whangalia, ua whaari mai airi toi tu Iesu e alai bi inga. Ia se e sau noa se na ngona wa mau e lau sunga e tau se mtanga renga. E mboli e le nganga whaftai le tua. E mo i le se tau vanga. Le nganga o le whaosfianga. Ia sau noa i lau sunga le tau se mtanga renga. Koewa? Ia, ngai ane le sau noa ngai lau sunga le lipule. I lau fionga tole foa. Ia, ole ia sesi langona ole nei aso ole e fo yo ole autu ole nei aso ile mafutanga ma le tusfaita waso le kalise metis a ole masalo salo to tu le mo ile ole tawalunga ina le na langona ole nei aso ma le mafutanga tupulanga talavo ni usawulese noti consent ni usawulese o langona ole vi inga ma le fafuta ile tua wa wa ulu fa moe whaalinga o anga waa mataleni e whanau tupulanga le kalisia metis ia langi ele vi i wole toi tu o kemiso o langona o le fifia le nei aso wa o le tala le leilea mo le lalolanga lau fionga to le foa mo ele lei ele ngata le tala le leilea le lalolangi a le se fe auta ua a wafo ia le tupulanga whai mai a le ekaresia mo lo mna wa le mesa sili na ta ua pokalame nei aso o le mbeto tisi e auta la vau mai ale lai titi e tau lava nunga le uwha nei yaso e le totono le malu nei yaso sauanga le sea le man neia o leo mai o tangata matua e lango tupulanga io se sea lea a le tu langa mafuaina moa tawanoa ono le pese ua whaatara leinga po whaiwhaangeria o lea ua whairunga inga e nei tausanga ua tu watu lau sunga mtanga renga ma lau whanau whananganga ia o glory lea le tua o le vi inga lea le saunoanga to le foa ia e pei o le matou au talavou lea a Macquarie Fields
Ia le ua tūlanga mua i le whaevangelia le nei asu. Ia me se fo tūlanga o le tōninga. Ia tole fua so se mea tinga ina lo ne tapenanga. Mo il nei. Ma tele upu e tapena ai ma. Le tapenanga ma le taimi e alu ai. Ia e iu fo ia langona le fia. Mo il nei lau sunga tanga ven. Au te iloa, au te langona fo i male wha maulalo i luma o le atua. Sa te tele a fo i as whamtalanga al whaife au le au lotu. Mai se o se au whanau tupulanga talavou tapenanga le wha moe moe. Ona o le langona. E aua nei wha tama le tapena ina o se wha moe moe. Aua lava ngā ruenga le li. O so se mea e tapena mo le tala le lei ma le moli mawina o le wha au le tala le lei. E mai se le wha au le toi tu. Ia aua nei wha tanga tapena. Ia tapena ia langona le tangata lea e tapena ina. Ona whato an langona lea le tangata matamata. Ia o le inga lava i le atua. Ia o tāleni. Mai se o si ufufonga ma leo tupulanga mwhanau. Olo o tau mwhai e wha o ngā iso lātou sao mo le kalesia. Mo ele. Ia mai se ia o le tau tatai ina o olama o tupulanga mwhanau te tonu o le nei atu nuu. Ma le lalolangi. Ia wā o sawa suinga. Sawa fo i le lalolangi i le nei vai tau. Ia o tau mwhai pē whaile ala lea o tupulanga talavou ma lotu ma le kalesia. Ia e tau tatai e nei whanau whaai loa ia e su ke wiso o toi tū. Ia o ia lava o le tai muanga o so se mele lei lo la to wola. Ia wale anga ia tu lumana se tali le ma le falo alo. Pa tele la o le wa tele lo sa lunga tato pokalame e mese fo i le batunga le au ta o le aso de toi tu. Ia te tan tono le nganga koe le lava upe whamatala ai. I la mata mai o i tua de TV. I se mea no vaia, ia, le nganga o le li i tonu o le whanau me tisi neta sana. Ia, mori olo whaanga, ia, maso whamalo i le paia, ma malu seo koe kālesia, ia, meise poi whaangau whananganga. Ia, wata tau lava le malo, i le, ta tau na ave le malo. Ia, e le ngate vi inga o le atua, a watoi whaatala le inga. E lua mena e mai le tonu, ia, whaatala le lei. Toi pese. Ia, moni lava. Ua le ese maltangata e launga, ai toi pese. Ia. O le nganga maulunga, ia, sau noa ia ma moni olo whaanga. Ma whalau e tele ele misin, ia ma tau tau. E tala vaulo so e fua e lo sunga tau simitanga renu. Tali tonu fo ia, o le mea fui nao malo o to fai pese. O na tala vaulo tangata, tele aikia. O ma foi ia kanga aso la. O kanga aso nge, ia. O ese furi swinga no ia, e mo e tu maule atua. E au lavanga manatu. O le loua mananga whata. Ia, whaafutai to le fua ile. Ma le lenga i la ufionga mo sunga le lipule. E whaile awa noa wha auro to le fua. E mo moli li whaafutai i se mātou tanga luenga. O la mātou au lotu. Po le tanga luenga. O lo mātou ngā lulue ma mātua mālo lo mānu mālo. O le sunga e aro peti e noka ma luisa. Ia meso le tina mālo lo ia vai lua. O le loa o le tanga luenga i Macquarie Fields tupu mai. O whale tua matausi ma whanau. Pito se whaafitai le sunga le presidente ma le ofisa le mātou au talavou. Mai se o tupulanga ma whanau o le nei au lotu. Whaafitai tele ma lole onu sai. Whaafitai lo tau stai. Mo moli atu alo whaanga. O le a fo isau tau whaafonga i se upu ma se tala le whaife au o sona leo tele. Ia ono le nau i se mea silo na vi i aile li. Mo moli atu le nganga whaafitai o au tau tāleni ma anga waa. Ia vi i aile li. Ia ua le tangata whaatau waa. Whaafitai fōi maule awa noa. Ia whionga le li isea. Ia maise o le presidente le auso le whionga whaalo. Ma le whale tua. Ia maise o le fonga o le sinoti ma le te oloa. Le mamalu o le sinoti. Ia whai ngā luenga ma. Sau whainga le kālisia ma le mawhitanga. Ia ele ngatai lea o le sunga le pule au talavou. Ma le sunga le skorisipi le kālisia. O e sa ngafa ma le whamasino ingina o le nei aso. Ia. Mo moli atu le whaafitai tele la ufionga to le foa. No lo taimi u whaalu. No lo manatu. Tasi le ala e whaai ai le tala le lei o toe tū ke riso. Mo i nei. Mo le larulangi. Ia e maise o lana e kālisia. Ane whaalo alu. I le te moli atu ngang fia me nga whaafitai. Ia o le wina ne tau sanga. Whaamia le tu e la sunga tau simitanga renga. Te mau whasta teimi lumana. Ia maua sofi na ngalo. Maua so malosi wa ngā ruenga mwhiau. Po ia foi lea na whaautu wai o ia foi sapor kalamenga mene yaso atoa i tapenanga sa tau sila mai ai ia e fau le tau lau talavou
o tapenanga wana whaia o se tangata wa levanga lue tonu I sini nei New South Wales e taitonu ia nei tu lai lau sunga whawhengainga po lau sunga foi le pula lau talvau ma lo lava tapena ia e langona mawalunga po kalame se ma nei al mai mo atu I futia ia mese foi ia fōringa vaai o le tua tapenanga nei yaso li ei se pisa ta wai o malu le tunu ia o lo tu mau lava o lo pe o lo mau lava to vai I le tu langa fa me tisi Samoa lo ave mene ia tunu tu langa ese tu langa le wene tau sang peina sa no I se tu langa ma se tapenanga sa tu I lo mafofau ia wa fo ni yaso ia paftai lava to le fo mo le fafsili ia o le vinga ia mal faftai le tu elefantitia o tau lau o le fa mo ne yaso o ai moni lava o se fa mo santo fa ele tai o sinoti ia mal pai lo fa ngaluenga mal malu ne sinoti ia na le o fantasi mal le lofa o le tu ia o le o tau wai lau o le fa mo ia o le autu o ne yaso pe ona mo le mawina ia au le masalo salo o tu le li ia o le nganga foi le tape nanga le ne yaso o tapena mal le ton ia o tanto o tangata ua fatu matali tonu I le tua le nganga le manuia o le nei aso to le fo ia ua matu ngalu e foi faftai foi le so tau au mela o fai ngaluenga e le mese le pa ia o sinoti ia ua tau ai lau o le fa moi faftai lava to le fo ia le o de tulanga e mamoli atu le nganga faftai le se mea o ia te po kalame ai fa manuia tele le tua le anga I luman ngaluenga o tapenanga me uma le la sira mion ma manu le tunu me uma sa tapen o le vi inga fo I le tua pe na e saunua o le viinga fo I le tua ale mamalu o le tua e whapenana whamanu I nanga venga I lalo lang nei leo tātou ngā luei o le ailea tai tonu ia o lo tau sanga mua nei pe te o se lo tau sanga mua nei o se tau sanga ese nei le fta atafa to fa I le fionga de sea I se tau wanga pese le foi na mai tau wina leso nei o esa e tongia te le pese ia la so sila iai o pese ia whahana wa mei lunga o Liverpool o Pengstone o poni Ricks ma dise fai pese o ka se fai ngaka ia te lo le to ala va ia faftai lava to le fo ia o le sao le lava sao noanga ia pe o tala vo te tele ava na lo ia nei tono sinoti ia ele mua umani va pe na sao noala o fionga ia o ave lava le fa mo ile au tala vo wa sao le ia la tapenanga le ngata sao le sunga le pese ava pe fo ile ngota wa sa tasi lava le pese sa tau va ia le sa ma nga lue fo ma le sunga ia le fa le ni fo sinoti o malanga mai nei wa fo fa mo fa longa ia le sa ma to o le tongini ia o le anganga le sa ave el fa ma fo le nei yaso ave lava ia tala vo ia wa patino tonu ma ua ma moli mawina ua leva na tapena ma ua sao fo il tapenanga ia me se fo il autu o le nei yaso ia le ala le sa manuia il fa mo nei yaso ia lo ta ape fia sinoti o lanto tali tonu fo ia o matua sao le fa mo nei yaso ma nganga fa lo to le fo ia le nganga maulunga ma le nganga faftai le tua ma moli tu pe fa nganga le tua me se lo o tawina to tono le pa ai tu pulanga lango su le sea yo te ton ma lo tau ma lo foi il fai o le tau fa senga le paule se tau vanga pese me se tau vanga fangalia o yo fia ia te lo vai atu avo ni so fa no ia ona le tulanga fina e le o le city ta o le ia le nganga ia tali tonu o toe tu Yesu ia o pumul ia manuia la vale seta le sunga ta simtanga mo ia lo fanga to e kalesia me se foi na ia paanga me se na ia inga lo fa fonga mai dungo penga tai lang ia ta fa ma vai le mo sunga tai tai ia fa tai to le fo me sta o fo mo sia va no mo le to fo fa tai tele la o fio ta ton fo i o matanga o fie fo ta penanga ne yaso ona o leo ua e saunoa inisi o tūlanga e matanga o fie a wal ta fa mo e live tato mafutanga ia o le ala manuia leo le faiva o le fasinoti le nei aso ia fa fitaile la longo sua vo i lau fionga e me se fo i o lo so antau ia o leo ua moli mawina ma le fia ia le fa mo le nei aso fa fitaile loto i le tu mo fai me le ia me se tanto o tunu ia le o matanga o fie nei aso ia ve ia neva no e mo le tu ai fo ia lo faanga mo na ia inga me se le kalesia ia ele ngata fo ilea ia o maloa sia si mai ia ele ngata ileo si o tanto atu no Samoa ia tu langa titele si ia pa ia fo ia
tu le tol tanto wantu ia malo fa aftai ia a ole nga fia mana loto fa aftai ia wa foi pele vi inga ile tu ia o manuia ile fa mo ne yaso ia o ne ya te tanto ia mo ai pese vi inga ole tu fa aftai tele lava tole fo mo le no ia le ma wale lo swa fa to la lo sunga te ta ia pro to voi pro sunga fo fa fe nga ia sa no ia ta wa to swa fa wa po ma malo de tu o lo ingo ia o siaki haini ia o sau mai le fanga le fale antiu ia va pe fusi si nu le sa foto ia ma i le nu le fusi sa foto la fa isa va ia ina e punga mai ai lo nei tangata va antu le fo ia me se fo ia le nei fa mo ia o le la fo se nganga e ia se vala wina o le tu ele nei nga luenga o nga luea ia pita ia e va fa tau tanga ia pita ia le tua ia e ta se foi ia ni fe au mana nga luenga ia tarsi ia manuia le nei aso fa pe full tanto office ale ngata vo ilea ia o la sunga ma le pokalame fa tai lava ia manuia le seta tai vo